maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Intarayda kano met ni kasinsinmo a Merlin idiay ospital, nena baket? Isu met ti pagsasaritaanda iti group chat-mi nga agkakabagian itay. Apay kano? Ti damagko ket na-stroke kano. Asino ngayen ti aglako iti puestoda idiay palengke no kasta ti napasamak? Ay, dayta ti saantay nga ammo. Ay, sayang daydiay. No saanna maasikaso dagiti annakna, ay, ipasublatda latta koman kaniak, a. Na, adda metten puestota, baket. Wen a, ngem mayat no manayonan pay, lakay. Imbes a madanaganka ta adda iti ospital ti kasinsinmo, saan ta ti puestona ti paginteresam. Wen a, ta no awan met laeng ti maayabanda nga agbantay, sayang laeng daydiay a puesto. Sika met gayam ti nagbantay ditoy puestoyo, Jomar, kaanakan. Wen, anti. Saan pay ngamin a nagimbag ni Nanang. Ket asino ngay ti nangbantay kenkuana? Ti kabsatko, anti. Ket ania ti planoyo iti puestoyo ditoy palengke? Ituloyyo kadi wenno ania? Wen, anti, ituloymi. Ta isu ti nagsaritaanmi nga agkakabsat. Ay, kunak a no saanyo nga ituloy. Ay, ket asino ngay ti agbantay no adda trabaho? Agbirbirokkami pay laeng, anti. Ay, kitaenyo a, ta narigat ti agbirok iti mapagpiaran nga agbantay. Wen ngarud, anti. Amangan no basta mangalakayo laeng dita ket itaraydanto ti kuartayo, sayang met. Agyamanak iti concern-yo, Anti Nena. Dikay madanagan, ta pilienmi a naimbag ti pangitalkanmi iti puestomi. Kumusta ti lakadmo, abi, adingko? Nasayaat latta met, Manang Flora. Adda pay ti maysa nga interview. No makapasaak, ay, ket mabalinkon a ti mangrugi nga agtrabaho. Naimbagka pay, adda pagtrabahuam. Ala, uray sika met, Manang. Awanen a. Awanen? Agawiden ti anak ni Nana Saria, ket saanda kanon a kasapulan ti babaonen, ta isudan ti mangasikaso iti inada. Ay, pudno kadi ti bagbagam, Manang? Ay, nawaw. Iti panagkunam kadi ket agulbodak kenka? Ala, kasaritamto ngarud ni kasinsin Jomar a. Adda ngata ammona a pagtrabahuak? Nadakamatna kaniak nga agsapsapulda iti agbantay iti puestoda idiay palengke. Ammom met, saan pay a naimbagan ni nanangda. Naibaga ni Abi nga agsapsapulkayo kano iti mangbantay iti puestoyo, kasinsin. Wen, kasinsin. Awan kadi pay nabirokanyo? Awan pay ngarud, kasinsin. No awan pay, siakon a, kasinsin. Ne, siguradoka kadi, kasinsin? Wen a, mano ti sueldok iti maysa nga aldaw? Minimum latta a, kasinsin. Siak ngaruden, kasinsin. Kaano a mangrugiak? No maanusam ti masapa nga agriing, mabalinen a mangrugika inton bigat, kasinsin. Ay, wen a, kayatko dayta, kasinsin. Mapanta ngarud idiay palengke no bigat, ta isurok dagiti nasken nga aramidem, kasinsin. Wen, kasinsin, dagasennakto idiay balaymi a. Agyamanak la unay a, ta nagboluntarioka, kasinsin. Saanakon a marigatan nga agbirok. Ay, nawaw, siempre met a, kasinsin, kasapulak la unay ti trabaho ita. Panawankan ditoy, kasinsin, a. Sika metten ti makaammo iti puesto. Wen, kasinsin, di bali a ta insurom metten dagiti nasken nga aramidek. Wen gayam, ibatik daytoy a kuarta kenka. Ay, nawaw, para ania dayta a kuarta, kasinsin? Umay ni Manong Rocco ditoy puesto no madamdama. Itedmo kenkuana daytoy a kuarta, kasinsin. O sige, Dayta laeng kadi? Wen, no masapa a malpas ti trabahok inton malem, dumagasak ditoy puesto. Ngem no ag-overtime kami, inton bigaten ti agsapa a makaumayak, kasinsin. Okay, kasinsin. No saanak a makaumay, iyawidmo pay laeng ti koleksion, a. Mabalin met nga iturodko iti ayanyo, kasinsin. Saanen, kasinsin. Aramidem lattan ti imbagak no bilang man ta saanak a makaumay. Goryo, lakay, sika pay laeng ti aglako ditoy puestotayo, wen? Ay, nawaw, sadino ti papanam, baket? Mapanak man iti puesto da Jomar. Apay a mapanka iti ayanda? Ania't aramidem idiay, baket? Mapanko la kitaen no asino ti pinagbantay dayta. Adda trabaho ni Jomar ita kay. Masapul a maammuam. Ay, dita bangir met laeng ti puestoda. Ania ka la ketdin aya? Inton kuan, adda man maisawangmo dita. Agkalmaka laeng. Ta agan-annadak metten ita. Agawaam ngarud, a. Dika man mabayagan idiayen. Wen, agsubliakto met laeng a dagus. Mapanak la agsirip. Ta kitaek no adda naalada nga agbantay wenno awan pay. Amangan no saantayo nga ammo ket saanda man gayam a nanglukat. Sayang laeng ti baybayadanda nga abang. Good morning! Ne, dakayo met gayam dayta, Auntie Nena. Na, sika met gayam ti nangitalkanda iti puesto da Flora, kaanakan. Siak ngarud, Auntie. Ay, narigat met laeng ti agbantay iti puesto kay. Nangruna a no agsasaruno ti gumatang, Auntie. Makapatikaw no dadduma. Ay, ngem, ammom kadi ti ar-aramidem, a? Ammok ta insuro ni kasinsin Jomar, Auntie. Kitaem, a, ta amangan no sika ti mangipalugi itoy puestoda. Uray kaskasano ket ammok met ketdi ti ar-aramidek, Auntie. Awan pagdanaganyo ta saanda a mabankrupt no siak ti adda ditoy. Ket nanglukatda kadi wenno? Wen, lakay. Asino ti nangitalkanda iti puestoda ngay? Adda met ni Flora idiay. Ah, ni Flora, kasinsin met laeng ni Jomar ti innalada. Masuronak iti daydiay a Flora. Ay, nawaw. Ania la unay ti pakasuronam? Wen a, tay manugot ketdin nga isu ti agbantay. Kasapulanna met ti kuarta, a. Oh, dadaelenna ketdin ti plano. Ti planom a mangtagikua iti puesto ti kasinsinmo, kasta kadi? Ha? Di pay la ngamin agsurrender dagita a tattao ta sublatek ti puestoda. Ay, nawaw. Awan ti maaramidam no ituloy da Jomar ti narugian ti inada. Ita laeng manen a nakitaka a, kaanakan Jomar. Adu met ngamin ti pakakumikumak, Auntie. Ay, kumusta ngay ti sales yo? Okay laeng, Auntie. Adda latta met maur-urnong. Amangan met no saan nga ammo ni Flora a kasinsinmo ti ar-aramidenna. Iti las uddinnem a bulan a panagtrabahona, ket awan met ti dakes a nakitak kenkuana, Auntie. Ha? Amangan no pammarangna laeng dagita. No siak ti sika, mangikabitak a iti CCTV iti puestok. Iti kasta, ammok no ania ti mapaspasamak idiay no awanak. Adda metten, Auntie. Idi pay nga adda ti CCTV idiay. Ah? Ay, kunak no awan pay laeng. Adda? Isu nga uray kanayon nga awanak idiay, Auntie, ammok latta a mapagpiaran ni kasinsin Flora. Ay, adda kenka dayta, a? Kasla adda kayatyo a sawen, Auntie? Awan met ketdi. Ala, ala, agpatuloyakon. Ta adda pay napateg a pagnak, kaanakan. Okay, Auntie. Agan-annadkayo. Ay, umayak man makitugtugaw ditoy puesto ni kaanakan Jomar. Ania ti masapulyo aya, Auntie? Ay, awan met ketdi. Kayatko laeng ti agistambay ditoy. Ah, sige laeng, Auntie. Agtugawkayo a. Ah, naimbag man ta saanka a maum-uma ditoy, Flora. Saan met, Auntie. No siak la a maysa, Nasaysayaat no pumanawka ditoyen. Ay, nawaw. Aniat kayatyo a sawen, anti? Ay, panawam toy puesto a bambantayam. Agsapulka laengen iti sabali a pagtrabahuam. Ne, saan a mabalin ti kasta, anti. Apay, dika mabuteng aya? Ania koma ti pagbutngak, anti? Nga wen a. Ta amangan no inton madamdama ket sika ti mabalikdan. Amangan no sikanto met laeng ti madaksan. Saankayo a maawatan, anti. Apay koma a madaksanak ket awan met dakes nga ar-aramidek. Sige a, adda kenka no saanka a makarigna. Basta siak, imbagakon ti kayatko nga ibaga kenka tapno matulonganka. Apay a kasdiay ti naibaga ni Anti Nena kaniak? Ania ti imbagana kenka, Manang Flora? No saanko kano a kayat ti mabaliktad ken madaksan ket pumanawak kano. Saanko kanon nga asikasuen ti puesto da kasinsin Jomar. Ay, nawaw! Apay kano met? Dayta ngarud ti saanko a maawatan, adingko. Awan met ammok a dakes nga inaramidko. Amangan met no umap-apal laeng ni Anti. Wenno saan, amangan no ibirbirokna manen ti saantayo a pagkikinnaawatan nga agkakabagian. Kasaritakto man ni kasinsin Jomar? Ay, wen insan, ibagam kenkuana ti imbaga ni Anti Nena kenka. Tapno ammona met a. Maysa met ngamin a sugsog daydiay nga Anti Nena. Nanglukat kadi da kaanakan Jomar, lakay? Wen met, baket. Asino ngay ti adda idiay? Sino koma pay? Ni kaanakan Flora latta. Ay, nawaw. Saan pay gayam a pimmanaw daydiay a babai? Aniat kunam? Ay, adda aya met. Pimmanaw kunkunam met. Ti kayatko a sawen, ket saan pay gayam a pimmanaw ni Flora. Isu latta gayam ti mangas-asikaso iti puesto da Marlene. Apay koma a pumanaw, ket nadamagko a mayat ti tulaganda ken Jomar a kasinsinna. Wenno, sinugsogam man ngaminen ni Flora, isu a namnamaem a pumanaw. Daytoy ti naurnong a koleksion ita nga aldaw? Wen, kasinsin. Ay, nawaw. Medyo dakkel met a. Wen a, ta adu met customer ita, kasinsin. No kasta kanayon ket mayat koma. Bareng kasta manen ti maurnong a sales no bigat. Ay, wen gayam, awan kadi nadakdakamat ni Anti Nena kenka, kasinsin? Kas koma iti ania, kasinsin? No adda ti indandanonna kenka a maipapan kaniak. Awan met malagipko, kasinsin. Apay ngarud a kasdiay ti panagsasaona kaniak ngay? Ania ti imbagana kenka aya? Pumanawak kano no saanko a kayat ti madaksan. Ania? Diak maawatan no apay a pappapanawennak. No apay a kayatna nga agsapulak iti sabali a pagtrabahuak. Kimmaro man siguro ti kinnamanagapalna, isu a kasta, kasinsin. No adda ibaga ni Anti Nena kenka, dimo latta ikaskaso. Sugsog daydiay nga antitayo. Mahilig nga agaramid iti pagaapaantayo. Anti Nena, naimbag laengen ta naranaankayo ditoy balayyo. Ania ti masapulmo, kaanakan? Apay a butbutngenyo ni kasinsin Flora, anti? Ay, nawaw. Siak, butbutngek ni Flora? Wen kano met, anti. Imbagayo kano a pumanaw iti puesto a bambantayanna no dina kayat ti madaksan. Na, na, na. Awan met imbagbagak a kasta, kaanakan. Isu met ti indanonna kaniak. Ta uray isu, ket masdaaw no apay a kasdiay ti ibagbagayo. Ay, no siak, nadalus ti konsensiak, kaanakan. Awan dakes nga insawsawangko. Naglaingka metten nga agulbod. Ay, no saanka a kasarsarita, dika sumanao dita, Goryo. Nangngegko ti nagsaritaanyo ken ni Jomar itay. Ket ammok lattan nga agul-ulbodka kenkuana. No ibagak ti pudno kenkuana, awan a. Amangan no agsubangkami laeng. Apay ngamin nga agar-aramidka iti pagaapaanyo nga agkakabagian? Ay! Saan man a kumkomporme ti salsaludsodem dita, sika, Goryo. Adu ti pampanunotek! Naynayonam pay laeng met. Kasanon no saan nga agkinnaawatan ti dua ket agapada gapu iti aramidmo a kasta? Nalpasen ti trabahom, kasinsin? Wen, kasinsin, nalpasen a. Isu met la gayam a nga nasapaka nga immay ditoy puestoyo. Wen? Ay, wen gayam. Nakasaritak ni Auntie Nena. Ket aglibak pay laeng ngamin. Awan kano imbagbagana a kas iti naibagam kaniak. Apay nga ilibakna manen? Ipabuyam man laengen ti CCTV kenkuana. Amangan no aramidek dayta, ket mapabainan met unay, kasinsin. Diak man kayat ti kasta nga ugali ni Auntie. No ania met ngata ti maganabna iti kasta nga ar-aramidenna. Kayatna la ketdi a sublaten ti puesto. Isu a sugsugannaka metten. Interesado aya? Wen, isu ti indanonda kaniak. Is-istoriaenna kano iti sabali a tao a no mai-give up ti puesto ket sublatennanto kano. Isu met la gayam a. Ti kayatna, pumanawak ditoy. Ngem dina namnamaen a mapasamak dayta, kasinsin. Ta saanko nga i-give up ti puestomi ditoy palengke. Ituloyko ti narugian ni Nanang. Jomar, kaanakan, nakitam tay tricycle a ginatang da Flora? Apay ti tricycle da, Auntie? Ay, nawaw. Saanka kadi a masdaaw no nangalaanda iti kuarta nga inggatangda? Saan, Auntie. Apay kadi? Nay, amangan met no kinupitna iti puestoyo. Unayen, Auntie. Apay a kastakayo? Dakkel la unay ti panagtalekmo iti daydiay a kasinsinmo. Wen a, ta mapagtalkan met, Auntie. Dika mabuteng no daytanto ti pakabangkrapan ti negosioyo. Diyo man perdien ni kasinsin Flora kaniak, Auntie. Saankay nga agar-aramid iti istoria, ta ammok ti nagtaudan ti kuarta nga inggatangda iti daydiay a tricycle. Ania? Uray mamin-ano pay a sugsugannakami, Auntie, saankay nga agballigi. Isu nga agsardengkayo, ta sayang laeng ti bannogyo. Ania ngay ita? Nakangngegka ketdin iti kaanakam. Ket naragsakkan? Saan met ketdi. Ngem bilibak la unay iti daydiay a kaanakam. Apay koma nga agbilibka kenkuana? Oho, wen a. Ta iti kasdiay nga edadna ket nanakem. Saan a kas iti dadduma dita. Naa! Siak kadi ti patpatamaam, a, Goryo? Adda kenka a no napasagidanka manen. Ay na, Goryo! Saan a siak ti pagpungpungtotam no dimo kayat a pagtalawenka! No pagtalawennak, mapanak iti ayan ti anakta. Sika met laeng ti agparikut no awanen maibaonmo. Ania? Aklonem ngamin a nagbiddutka. Adda punto ti kaanakam. Saan a nasayaat a sika pay laeng a bakbaketan ti agaramid iti rason tapno agaapa dagiti kabagiam. Ay, nawaw! Agbalinka a pagwadan iti padam a tao. Agannadka iti sao ken aramidmo. Liklikam ti aniaman nga aramid a mangitunda iti riri. Iti kasta, saan a maperdi ti nasayaat a linnangenyo nga agkakabagian. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Asino ti akinkukua iti nalawa a daga iti asideg ti pagab-abanganta, Dennis lakay? Daga da kasinsin Simeon dayta, Nelia, baket. Aya? Wen, mangrugi iti daydiay a talon, agingga iti puon ti mangga. Kukuada met laeng dayta balay a makitkitam dita. Ay, nawaw, daga met gayam ti kasinsinmo ti makitkitak. Wen met ngamin. Nag-migrate da laeng idiay Canada, ta napimpintas ti biagda idiay. Ita laeng a naammuak dayta a. Apay kadi, baket? Amangan ketdi no umannugotda a mulaanta ti dagada, tapno saantan nga agabang ditoy. Diak laeng sigurado no umannugot ti kasinsinko. No siak ti sika, i-message-mon ti kasinsinmo nga ibagbagam tapno adda pagnaedanta a balay, ken bareng makalibreta iti abang no ilibreda la ketdi a. Di bali a ta kas nakunam itay ket napintas metten ti biagda idiay Canada. Siak daytoy, kasinsin Simeon. Kasinsin Dennis? Wen, kasinsin. Kunak la ketdi no asino ti nag-text itay. Sika met gayam, kasinsin. Ania ti maipaayko kenka, kasinsin? Saludsodek laeng no mabalin a mulaanmi ti dagayo ditoy. Sadino ti ayanyo ita aya? Agab-abangkami ditoy asideg ti nalawa a dagayo. Ket napanunotmi a mulaan ti dagayo no umannugotkayo a. Ay, wen a. Mabalin latta met, kasinsin. Sayang nga agpayso dayta. Isuna laeng ta awan pagbayadmi ti abang, kasinsin. Dika madanagan, kasinsin, ta saankayo a singiren. Mulaanyo latta no kayatyo. Adda pay met ti balay dita a mabalinyo a pagnaedan. Tarimaanenyo laeng, kasinsin. Agpayso, kasinsin? Wen, kasinsin, awan parikut dita. Mayat met laeng no mulaanyo tapno adda mangasikaso. Ay na, ha? Agyamanak la unay ti kinaimbagyo kadakami, kasinsin Simeon. Ket ania ngay ti imbaga ti kasinsinmo, lakay? Immannugot kadi? Wen. Naimbag laengen ta inawagam, lakay. Kasta unay ti bainko kenkuana, ngem inturturedkon a. No kayatmo ti makalibre, dika agbabain. Pudno la unay, baket. Dayta met ti naadalko kenka. Mabalinta kano pay ti agnaed iti balay a pinanawanda. Nagsiaaten no kasta, lakay. Saantayon nga agan-anos iti simple a kalapawtayo. Inton bigat, agdalusta ken rugianta metten ti mang-operate iti dagada. Mulaanta ketdi. Adu pay danum. Nalawa ti mulaanta, lakay. Wen a, ta no nalawa, ad-adunto ti maapitta no mamulaanta, baket. Aniat kunam, lakay? Nagsaritakami ken kasinsin Dennis itay, baket. Ay, nawaw. Ket sadino ngay ti ayan ni Dennis? Nag-abroad gayamen? Saan. Iti cellphone ti nagsaritaanmi. Ay, kunak no nag-abroad metten daydiay a kasinsinmo. Addada iti lugartayo. Ket sinaludsodna no mabalinda a mulaan ti daga a ginatangta idiay. Immannugot a kuna. Dayta la gayam. Okay laeng met kaniak, lakay. Naibagak met laeng nga agnaedda iti balaytayo. Awan met dakesna dita, lakay. Tulongmo met laengen a iti kasinsinmo. Bareng makaurnongda met nga agassawa. Wen ngarud, baket. Diak la impagarup nga agingga ita ket agab-abangda latta. Apay, awan kadi pay anakda? Adda maysa. Ay, kunak no awan pay. Mayat met ketdi a no mulaanda ti dagatayo idiay. Sayang nga agpayso no saan a mamulaan. Nakitak a daldalusanyo ti daga da kasinsinmo a Simeon, Dennis, kaanakan. Mulaanmi man, Antay. Ay, nawaw! Ay, nagpakadakayo kadi kadakuada? Wen, Antay. Ammoda a mulaanmi ti dagada. Ay, nasayaat met no nagpakadakayo tapno ammoda. Siempre met, Antay. Saanmi a basta mulaan dayta no saanda nga impalubos. Wen, makatipidkay la ketdi no kasta, kaanakan. Adda pay ti balayda a pagnaedanyo. Wen ngarud, Antay. Ket no bilang man ta adda ti maapityo, rugianyonto met ngaminen ti agurnong. Awan pay met, Antay. Karugrugimi laeng. Ay, ket ibagakon a tapno saanyo a malipatan. Agurnongkayo para iti masakbayanyo. Ta saantayo nga ammo no ania ti mapasamak kadagiti sumarsaruno nga al-aldaw, kaanakan. Daytoy ti listaan ti nateng nga inlakota, baket. Ay, nawaw. Dakkel met gayam ti naurnong, lakay. Wen ngarud, baket. Natsambaanta ti nangina a presio. Kalpasan ti 5 a tawen a panagmulmulata iti daga ti kasinsinko, nagsuerteta met laeng. Makaramantayo metten iti naimas a sida, lakay. Wen a, magatangtayo pay dagiti kayattayo a gatangen, Nelia baket. Ag-shoppingtayo man met, lakay. Ay, wen a, mabalin latta met. Ita laeng a tsimmambatayo, isu nga ag-enjoytayo man met. Gumatangakto met iti baro a cellphone-ko. Gumatangka iti sagaysatayo. Maysa para kenka, maysa para kaniak, ken maysa para iti anakta. Aglutoka ngaruden, ta masapatayo a maturog ita, baket. Tapno masapatayo met nga agpasiudad inton bigat. Ipadastayo man met ti kunada a shopping. Dennis, kaanakan, sadino ti naggapuanyo itay alas 2? Idiay siudad, ante. Ah, nagtaksikayo pay. Wen a, ta napumpunno man ngamin ti jeep. Di dakkel met ti binayadanyo. Ay, wen a. Arkila, ante. Apay kadi? Talaga a dakkel ti napaglakuanyo, a. Dakkel a talaga. Isu a nag-shopping kami, ante. No adda nabati a bayad ti natengyo, igatangyo ketdi iti daga tapno saanen a masapul nga agab-abangkayo. Ay, nawaw. Nasapa pay met, ante. Dakayo ketdi met. Ay, saan a tungpal biag ket agsusuertekayo, kaanakan. Awan pagdanaganyo, ante. Ta agmulakaminto manen. Kasano ngay no? Ni anti met, saan a masapul nga isuronakami. Ta adda met panunotmi, ante. Ammomi met ti ar-aramidenmi. No saanak nga agkamali, ni Auntie Evelyn ti kinasaritam iti kalsada itay, lakay. Ni Auntie Evelyn nga agpayso. Ay, nawaw, ania ti imbaga daydiay a baket kenka? Sinaludsodna no naggapuantayo itay alas 2. Ket? Imbagak a nag-shoppingtayo. Ket? Agpakalaing manen a. No adda kano ti nabati a bayad ti natengtayo, ket igatangta iti daga. Naa, asino koma met a mangibaga iti kasta? Kuartana aya? Nakunam pay, baket. Saan a masapul nga isurodata no ania ti pangigastosanta iti kuarta. Ngamin, adda met bukodta a panunot. Isuna laeng aya ti ammona ti agplano. Kumustakayo metten dita, Auntie Evelyn? Ay, nasayaat latta, Simeon, kaanakan. Ay, wen gayam, nadamagyo kadi? Ti ania, Auntie? Ay, tsimmamba da kasinsinmo a Dennis. Aya? Wen, kaanakan, dakkel kano ti napaglakuanda iti nateng a naapitda. Ay, ket nasayaat a no kasta, Auntie. Adda sukat ti bannogda. Ay, pudno la unay, kaanakan. Nabayag met a naggargardenda, ngem ita laeng a tsimmambada iti mayat a presio, kaanakan. Ay, wen gayam, adda kadi ni nanangmo dita? Adda iti ruar, Auntie. Isu ti nangibaga nga awagankayo, ta kayatnakayo kano a kasarita. Ay, wen man, nabayag a saankami a nagsarsarita iti kabsatko, kay. Mabiit laeng, Auntie, ta itedko ti cellphone kenkuana. Kumusta, kasinsin? Kas iti sigud, nasayaat latta, kasinsin. Damagko ket tsimmambakayo kano. Asino ti nakadamagam, kasinsin? Nadakamat ni Auntie Evelyn kaniak, insan. Ay, nawaw, inunaannak metten ni Auntie. Di bali lattan a. Nasayaat no natsambaanyo met ti mayat a presio, kasinsin. Wen ngarud, kasinsin. Ita laeng. Wen gayam, mulaanmi manen ti dagayo a. Sige laeng, kasinsin. Awan pay met ketdi planomi iti dayta a daga. Ay na, agyamanak la unay kenka, kasinsin. Dakkelen a tulongyo daytoy kadakami. Okay, agpakadakon, kasinsin. Ta adda napateg a pagnami ita. Awagankanto manen no makawayaak. Ay ket nasayaat a no tsimmambada, lakay. Wen a, idi pay nga aggargardenda. Bareng makaipundarda metten ita. Sigurado daytan, baket. No dakkel ti napaglakuanda, talaga nga adda met maipundarda. Wen a, no ammoda ti agplano. No ammoda ti pangus-usaranda iti kuarta. Sabagay met ketdi a. Ngem ammoda met siguro. Ammoda met ti rigat ti aggarden. Pagsaritaantanto ti maipapan iti dayta a banag inton malem, lakay. Ay, agdigoska ketdi metten. Tapno saantayo a maladaw iti pagnatayo. Ni Nanang ngay, nagdigosen? Nalpas itay pay. Sika laengen ti maur-uray. Isu nga agawaam metten ti aggunay. Ania ngata no ilakota ti dagatayo, baket? Ti dagatayo a mulmulaan ti kasinsinmo? Wen, baket. Adda ti napateg a pangusarak iti kuarta. Ngem kurang ti cash on hand ko. Isu a napanunotko nga ilakotay laengen ti daga. Sika man, lakay. Wen sa met nga agpayso a. Ngem, saan kadi a nagmulan da kasinsinmo? No bilang man ta nakamulada, urayentayo a makaabitda. Ala, ala, adda kenka dayta, lakay. Sika ti agdesision, ta kuartam met ti naigatang iti daydiay a daga. Awagakto ti kasinsinko, ta ibagak ti planota kenkuana. Iti kasta, maisaganaanda. Wen a, ket ipakaawatmo a naimbag iti kasinsinmo, lakay. Iti kasta, awan pagsakitan ti nakemda. Unayen, di kastoy mapaspasamak? Ay, nawaw. Asino ti immawag aya, lakay? Ni kasinsin Simeon. Ket, ania ti imbagana a pakasiksikuram? Ilakoda kano metten ti daga a mulmulaanta. Ania? Dayta ti pudno, baket. Apay nga ilakoda ket adda naimula? Naibagak kenkuana, ket ti kunana, urayenda a makaapitta. Nay, apay ngay? Nasurok a 10 a tawenen a data ti mangsuksukay iti dagada. Ita, kayatda nga ilako? Dayta ngarud ket, baket. Sa pay naibus metten ti napaglakuantayo iti nateng. Ken awanen dadduma a papanantayo. Baket, ilabanta ti karbengantayo? Ania ti aramidem, lakay? Ibagak iti kasinsinko a saanda nga ilako ti daga. Kaano pay a nagawitka, kasinsin Simeon? Iti kalman laeng, naturogak iti ayan da Auntie Evelyn. Ay, nawaw, dimo met imbagbaga nga agawidka gayam ita. Nagtekstak met kenka, kasinsin. Ay, nawaw, saanko ngarud a nabasa a no kasta. Adda ngaminen ti nakasaritami a buyer. Panagkunak ket nakaipundarkayo metten. Ay, kua, kasinsin, awan pay ngarud. Ne, kasano ngarud dayta? Apay a saan pay ket tsimmambakayo met? Saanyo koma pay nga ilako ti dagayo, kasinsin. Nasurok a 10 a tawen a caretaker kami ditoy. Ania? Saan a mabalin a basta ilakoyo lattan. Ta awan dadduma a papananmi, kasinsin. Ti bayad ti natengyo ngay? Nalabeskayo met. Dakami ti nangsukay iti mano a tawen. Ita, ilakoyo lattan a kasta. Baket, adda parikut? Oh, ania ti parikut, lakay? Saan met a kayat da kasinsin Dennis a mailako ti daga. Agpatangkenda met. Ay, nawaw! Apay kano met? Wen a, ta nasurok 10 a tawen kano a nag-caretaker da idiay. Ket, tagikuaenda metten. Diak man ammo kadagidiay a tattao, baket. Ay, sakbay pay a nagawidka dita, ket naibagatayo kadakuadan ti plano. Apay, awan kadi ti naipundarda? Awan. Naa, ay, saan a mabalin ti kasta a kapanunotan dagita a tattao, lakay. Linteg ti gambrut ti kasta. Nasurok a 10 a tawen a nakalibreda. Ita, agpatangkenda ketdin? Dayta ngarud ket, baket. Saanmo kano met a kayat nga ilako da Simeon ti dagada, Dennis, kaanakan? Wen a, ta awan dadduma a papananmi, Auntie. Napay, naibusen ti kuartayo aya? Awan naipundaryo? Awan ngarud. Nangus-usaranyo ngay iti bayad ti natengyo? Ammoyo dayta, Auntie. Idi tsimmambakayo, imbagak a gumatangkayo iti daga. Ita, ibagam kaniak nga awan naipundaryo. Awan ngarud. Ay, na Dennis aya. Saan a maiparbeng nga agpatangkenkayo. No ania ti plano ni kasinsinmo a Simeon iti dayta a daga, ay awanen maaramidanyo, ta kukuada met dayta. Wen a, ngem dakami ti nangsukay iti dayta a daga, Auntie. Nasurok 10 a tawen met daydiay. No saanyo a kabaelan a bayadan ti dagada, ay ket dikay agpatangken. Killo ti kasta a kapanunotanyo, kaanakan. Saan a parikut ni Simeon no awan ti papananyo. Ta responsibilidadyo ti agpundar para iti bukodyo a bagay. Awanen, talaga nga ilakoda metten ti daga ken balayda, lakay. Hay, kasapulan nga agabangtayo manen. Sa pay adda agab-abang iti nagabangantayo idi. Wen ngarud, ni Tata Danilo ngay ngata. Amangan kunak no adda ipaabangna daydiay. Ay, wen ania. Ipadasmo man nga agpayso ti makisarita kenkuana. Wen, baket, mapanak itayanda kalpasan ti pannangantayo. Ibagam nga agpatakderka met laeng iti kalapawtayo. Wen, baket, bareng adda ipaabangna. Ay, sapay la koma a, awan metten dadduma a papanantayo. Addan nabirukanyo a pagnaedanyo, kaanakan? Adda, anti. Sadino? Agabangkami iti daga ni Tata Danilo. Ay, nasayaat met ngarud no kasta, kaanakan. Ket ituloyyo manen ti aggarden. Wen a, ta isu laeng met ti ammomi a trabahomi, anti. Malala, anusanyo a. Ken kitaenyo ngamin, no adda mapaglakuanyo, rugianyo metten ti gumatang iti daga. Iti kasta ket adda papananyo. Wen, anti. Diyo manen ar-aramiden ti kas iti inaramidyo idi tsimmambakayo. Sayang laeng ti kuarta. Sayang agpayso. Ngem saan metten a maisubli ti napalabas, anti. Ay, saanen a maisubli ti napalabas. Ngem agbalin nga adal kadakayo ti napasamak. No adda ti kuarta, planuenyo a nasayaat. Tapno adda pagbanaganna. Diyo sayangen ti gundaway a mapasayaatyo ti biagyo, kaanakan. Ay, nawaw! Dimo tagikuaen ti daga a saanmo a kukua. Agbalinka koma a nalinteg iti amin a gundaway. Ket no dumteng ti oportunidad a mapasayaatmo ti biagmo, aramidem. Ngamin, ti napalabas wenno ti nalpasen a napasamak ket saanen a maisubli pay. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Agawidka kadin, Vivian? Ay, nawaw. Siempre, a. Sadino koma pay ti dadduma a papanak ngay, ket nalpas metten ti trabahok. Itulodkan a. Siguradoka kadi? Wen a. Tapno saanka a mabannog nga agpilpila. Saan ngata nga agunget ni... Awan pagdanagam, ta awan ammona daydiay. No maammoanna man, siakon ti makaammo nga agrason. Okay, adda kenka dayta. Aramidek ti amin para kenka, Vivian. Siguraduem laeng a dina maammoan ti maipapan iti relasionta. Ta no mapasamak dayta, nalpastan a dua. Awan pagdanagam, kunak manen. Everything is under control. Nasayaat met no kasta, Rino. Urayennak ngarud, bet. Kunak man no nalpasen ti trabahom. Nalpasen? Alaek laeng ti laptop ken tulbek ti motorko. Sige, sige. Agawaam ngarud, ta urayenkan ditoy. Nang, addaakon. Asino diay lalaki a nakitak a nangitulod kenka, Vivian, anakko? Ay, kua, nanang, gayyemko daydiay. Lalaki ti nakitak. Siya ita, ibagam a gayyemmo. Wen met ngamin, Nanang, gayyemko daydiay. Gayyemmo wenno nobiom? Ni Nanang met. A sino ngamin daydiay aya? Saan a mabalin a maammuan ni Nanang ti maipapan ken ni Rino. Ta sigurado, ibagana nga isinak no maammuanna ti maipapan kadakami. Napaulimekka met. Adda kadi ilimlimedmo isu a kastaka? Dika makasungbat? Ay, nawaw! Awan, Nanang! Ania koma met nga iti ilimedko kadakayo? Amangan no adda metten ilimlimedmo dita a dimi ammo. Ay, awan a. Ania koma ti ilimedko no bilang laeng? Mangantayo ketdin, Nanang. Adda ginatangko a sidaentayo. Ay, ania't orasen, ngem saan pay a nagawid daydiay a Rino. Amangan no saan pay a nalpas ti trabahona, Lucy, anakko. Alas 5 a malpas ti trabahona daydiay, Tatang. 8 AM to 5 PM. Amangan no nag-overtime da. Imposible a mapasamak dayta, Tatang. Saan nga ag-overtime dagidiay. Sadino koma pay ti dadduma a papanan ni lakaymo ngay? Adda la ketdi sabali nga itultulodna daydiay a tao. Ania? Adda la ketdi kabitna, Tatang. Ay, nawaw. Pagkunam met. Madlaw met. Adda met trabahona. Adda kadi pay orasna nga agbabai? Ay na, Tatang, diyo ammo ti kabaelanna nga aramiden daydiay a Rino para iti sabali a babai. Narabiianka met. Nag-overtime kami, baket. Overtime? Wen. Ay, saan man a siak ti ul-ulbodam, sika? Overtime met nga ibagbagam dita? Pudno met, baket. Adda la ketdi intulodmo a babai. Ni baket met. A sino koma ngay ti itulodko a babai? Diak ammo kenka, a. Pagat-atapannak man ngaminen iti dakes. Agannadka laeng, Rino. No adda ti maduktalak, dakeska a talaga kaniak. Narabiian manen ni Rino. Kunakto met kadakayo, Tatang, adda babaina daydiay. Narigat ti agsasao no awan ebidensia, anakko. Addanto, Tatang. Ayan ti ebidensiam? Agimbestigaak pay a. Mariknak nga adda ilimlimed daydiay a Rino kaniak ket. Adda kenka dayta? Aginsisingpet laeng ti manugangyo no kasangsangoyo, Tatang. Ngem no nakatalikudkayon, ay na, narigat ti agsasao. Sabagay, sika met ti asawana. Sika ti makaammo no ania ti ugali ti asawam. Naalayo, Tatang. Motormo dayta? Wen, Nanang. Kairuruarko laeng. Fully paid dayta, Nanang. Nanginansa met ti kasta a motor. Ay, nawaw. Siempre met a, Nanang. Nangina. Ta mayat met ti quality-na. Nangalaam met iti inggatangmo ngay? Ni Nanang met. Siempre, kuartak a. Ammoyo met nga adda trabahok. An-anuem ngay met ti nangina a motor? Ay, ket pag-service-ko a. Ammom aya met ti agmotor? Ni Nanang a talaga, common sense, Nang. Saanko nga ammo ti agmotor, ngem mabalinko met ti agpaisuro. Ken ne? Nagadu la ketdi a salsaludsodenyo, Nanang. Basta, agpaisuroakto. Agyamanak unay, Reno. Agyamanak ta naanuska a mangisursuro kaniak. Di met imbagak nga aramidek ti amin, basta para kenka, Vivian. I love you. I love you more, Vivian. Ket, ania ngay ti ibayadko kenka? Saanak met nga agsingsingir. Libre ngaruden? Basta para kenka. Ket kaano manen a nawayaka? Apay koma ket naisurok met aminen kenka? Ag-rides ta man met? Idiay? Depende kenka no sadino ti kayatmo. Ngem, maymayat no iti adayo koma. Adda leave-ko ita a bulan. 3 nga aldaw daydiay. Kaano? Last week of the month. O sige, ipadasko met ti ag-file iti leave-ko. Isapsapam a, tapno ammo ni boss. Wen, ag-file-akto inton bigat. Bareng ma-approve-an met laeng. Talaga a napuskol ti panagruprupa daydiay a Reno? Apay ti asawam, anakko? Kitaenyo daytoy a ladawan, Tatang. Ha? Ay, nawaw. Ni Rino met ti adda iti ladawan. Asino ngay ti babai a kaduana? Asino koma pay, Tatang? Ti kabitna a. No kasta, pudno gayam ti atapmo, anak. Adda nga agpayso babai ti asawam? Agsagana dagidiay a tattao. Ngem, nangalami ti daytoy a ladawan? Adda nangi-send kaniak, Tatang. Katrabahuan kano met laeng ni Reno ti kabitna ket. Am-ammom no asino ta kabitna? Vivian kano ti naganna. Siguraduek a pagbabawianda a dua ti inaramidda kaniak, Tatang. Aray ko! Apay a mangsipatka ngay, baket? Babaero ka? Ay, no. Awan ammok dita. Adda ebidensiak, Reno. Saanka a makapaglibak. Adda nangidanon kaniak. With resibo pay a. Kayatmo a makita? Asino ti nangidanon kenka? Dimon ammoen no asino ti nangidanon kaniak. Basta adda. Ania? Mingmingam daytoy a ladawan. Nag-sweet kayo la unay iti daydiay a Vivian. Edited sa met dayta, baket. Uso ngamin ti AI ita ket. Edited ta rupam? Saan nga edited dayta. Agsagana kayo a dua iti kabitmo. Sigurado a diyo magustuan ti aramidek. Ket sika, agtalawkan! Agtalawka no dimo kayat nga ipaikkatka iti trabahom. Awananka iti bain! Hello? Gadelka a babai? Asino daytoy? Siak laeng met ti legal nga asawa ni Reno a nobiom. Ania? Dika agindidi, ta ammok ti kalokuanyo iti asawak. Awan dakes nga ar-aramidek kenka. Dika madanagan, itedko ni Reno kenka. Asino a Reno? Adda ebidensiak, isu a saan a siak ti ul-ulbodanyo. Painosenteka pay laeng met dita. Hoy, babai! Dika agintutured no awan met pammaneknekmo. No kayatmo, isendko ti video ken ladawanyo. No kasta, adda ebidensiana laban kaniak. Kasano a naammoan daydiay a Lucy ti maipapan kadakami iti asawana? Asino diay immawag, Vivian, anakko? Ne, apay ngay? Kasla dina nangngeg ti imbagak, a. Vivian! Addakayo met gayam iti malikudak, nanang. Itay pay, a. Kasarsaritaka, ngem dinak sa met mangmangngeg. Pasensiakayo, nanang. Adda la nauneg a pampanunotek. Ania la unay ti pampanunotem, aya? Asino ti immawag itay? Nakitak nga adda kinasaritam iti cellphone-mo. Awan daydiay, nanang. Apay ngarud a kasta ti langam? Madlaw nga adda parikutmo. Katrabahoak laeng daydiay, nanang. Asino ngarud? Nang, saanen a nasken a maammoanyo. Maipapan laeng met ketdi iti trabaho ti nagsaritaanmi. Naimbag a bigatmo, Vivian. Ah? Ania ti ar-aramidem ditoy balay? Nasdaawka siguro no kasano a naammoak ti address-mo, ania? Ania ti masapulmo kaniak? Immayak ta alaek ti balitok a kuentas ken motor nga inted ti asawak kenka. Ania? Tapno ibagak kenka, awan pulos inted ni Reno kaniak. Dika aglibak, ta nakitak ti motor ken balitok nga alahas nga impostmo iti Facebook. Tapno ibagak kenka, saan nga inted ni Reno daydiay kaniak. Siak ti gimmatang para iti bagik. Ay, saan a siak ti kalkalabanem? Pudno ti ibagbagak kenka. Di uray saludsodem ni Reno? Siak ti legal nga asawa ni Reno, isu nga adda karbengak iti kuartana. Adda iti linteg dayta. Kukuak ngarud daydiay. Siak ti gimmatang, saan ket a ti asawam. Ngem adda kenka dayta? Itedmo ti alahas ken motor kaniak wenno kayatmo ti maidemanda ken maikkat iti trabahom? Ania? Ikkanka iti dua nga aldaw a pawayway tapno makapagpanunotka. Mangibabainka, Vivian? Nanang! Nangngegko ti nagsaritaanyo iti daydiay a babai. Diak la impagarup a maaramidmo ti kasta. Nakirelasionka iti naasawaan? Ay-ayatek ngarud ni Rino. Nagadu a babbaro dita. Ni Rino ti kayatko, nanang. Wen a, ngem kitaem man ti mapaspasamak iti biagmo ita. Ay, diak impagarup a maammoan ni Lucy ti maipapan kadakami iti asawana. Kasanoka ngaruden ita? Awanen a, no agdemanda daydiay, Sigurado a maikkatka iti trabahom, maibabainka pay. Ania ngarud ti aramidek, Nanang? Kayatna nga itedko ti alahas ken motorko kenkuana. Ket saan met a ni Reno ti nangbayad iti daydiay. Parikutmo metten dayta, a. Itedmo ti kayatna wenno maidemandaka ken maikkatka iti trabahom. Ay, nawaw! Ha? Naglalainganna ngay, Nanang? Dayta ti ganabem, a. Gatelkanto met ngamin. Ania ngay ita? Reno, kasaritam man ti asawam. Kasano koma, ket pinapanawnak metten idiay balay. Kaano pay? Idi naammoanna ti maipapan kadata. Talaga a napuskol ti panagruprupa daydiay nga asawam. Apay kadi? Agraman ti balitok nga alahas ken motorko, ket kayatna nga itedko kenkuana. Ha! Impagarupna siguro a ginatangmo dagidiay para kaniak. Ay, nawaw. Imbagam koma ti pudno, a. Imbagak met. Ngem agpatangken ngarud. Saan met nga agpaabak. Ket no saanko kano nga ited ti kayatna, agdemanda kano, ken ipaikkatnak iti trabahok. Sus, kasano ngaruden dayta ngay? Ay, nawaw! Agpanunotka iti pamuspusan! Ta asawam met daydiay, Reno! Apay a nagawidka pay laeng ditoy balay? Nagpuskolen ti rupam nga agpakita kalpasan ti inaramidmo a panangloko kaniak. Pinapanawka la ngaruden, agsublika pay laeng. Adda la napateg nga ibaga kenka, Lucy. Ania ti ibagam? Kayatko la nga ibaga kenka a saan a siak ti gimmatang iti balitok nga alahas ken motor ni Vivian. Ay, nawaw. Isakitmo pay laeng daydiay a babai. Ibagbagak laeng ti pudno, baket. Tumalnaka man, Reno. Ken mabalin kadi, dinak aw-awaganen iti baket. Puskol rupaka met. Saan a maiparbeng nga alaem daydiay, ta kukuana ngarud dagidiay. Saan kadi a binallaaganka idi? Imbagak a saan a siak ti kalkalabanem, ta dimo magustuan ti aramidek. Saan a siak ti kalkalabanenyo, ta idemandakayto pay a dua. Parigatem la unay met ti kabit ni lakaymo, anakko. Kurang pay ketdi daydiay a tatang. Saan pay gayam a ni Reno ti naggastos para iti alahas ken motor ti kabitna? Di kano met babai ti naggastos, anakko? Ammok daytan, tatang. Pangalaan koma ngay ni Reno iti igatangna ket adda utangna a baybayadanna. Apay ngarud a kayatmo a tagikuaen? Ganabenda a. Kurang pay ketdi daydiay a bayad ti panangluklukoda kaniak, tatang. Ania? Uray ania ti mapasamak, saanak nga agpaabak, tatang. Ilabanko met a. Itedmo amin kaniak agraman ti tulbek ti motor. Oh, naitedkon ti kayatmo. Pangngaasim ta sardengannak metten. Kasta a, agtungpalka iti kayatko a mapasamak. Awananka iti bain. Ay, nawaw, agpadata laeng. Nalablabeska ngem ti siak. Saan a siak ti pagsasawam iti kasta? Kayatmo kadi a maammoan ti entero a sangalubongan a kabitdaka ti asawak? Kayatmo ti maidemanda? Hoy! Naitedkon ti kayatmo, isu a sardengannak metten. Dika madanagan. Taoak met ketdi a kasarsarita. Kukuamon ni Reno. Awan bibiangko iti asawam. Ket no nakirelasionka kenkuana? Diakon kayat a makita ti panagruprupam, sika a babai. Isu a pangngaasim ta pumanawkan. Okay. Agyamanak ta insublim ti alahas ken motor a ginatang ti asawak para kenka. Ania? Nanang, awanen. Basolmo met laeng no apay a napasamak ti kasta kenka. Awanan bain daydiay a babai. Saan met nga inregalo ni lakayna dagidiay ket ginatangko dagidiay, nanang. Ali a, makirelasionka pay iti naasawaan. Agpatulongak iti abogado, nanang. Napanunotko nga awan karbengan daydiay a babai iti motor ken alahasko. No saanmo nga ited ti kayatna, idemandanakayo. Wen a ngem. No agdemandaka, reputasionmo met ti maperdi, anakko. Ngem sayang dagidiay, nanang. Masayanganka met la gayam. Apay a nakirelasionka pay laeng iti daydiay a Reno? Awanen a, lugika. Ngem awanen maaramidam ta legal nga asawa daydiay. Naimbag koma no nagsinada sakbay a nakirelasionka. Saan met ta agdendennada pay met gayam. Wenen, basolko, nanang. Diyo koma met iparupa kaniak a, imbes a tulongandak. Awan maitulongko kenka, anakko. Ania ti labanta iti legal nga asawa ngay? Pagnakmam dayta. Sika met laeng ti makagapu no apay a kasta ti mapaspasamak iti biagmo ita. Ay, nawaw! Respetuam ti mismo a bagim ken ti padam a tao. Dika agaramid iti maikaniwas para laeng iti bukodmo a pagragsakan. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania't umaymo gatangen, Raymond? Saanak a gumatang, kabsat. Ania ay ngarud? Lakuanka iti lakok. Ah? Ania ti ilakom kaniak ngay? Patatas ken carrots, kabsat. Ayan ti patatas ken carrots a lakom ngay? Adtoy, oh. Agpilika laeng no ania ti kayatmo. Ay, nawaw. Nagadu metten dayta. Adda pay nabati iti tricycle-ko, ah. Mano a kilo ti gatangem aya? Naggapuan ti nateng nga ilaklakom ngay? Ay, kua, kabsat. Mula ti kasinsinko. Tultulongak laeng nga agilako tapno maibus a dagus. O, sige, gumatangkan, kabsat. Nalaka laeng, 50 per kilo. Ikkanak man ngarud iti 10 a kilo a patatas ken 5 kilos a carrots. Ay na, agyamanak la unay, kabsat, a. Naksayan met laengen. Mabiit laeng, ta mangikiloak, kabsat. Adda insangpetko a carrots ken patatas, Gracia, baket. Ay, nawaw! Naggapuan ti carrots ken patatas ngay, lakay? Ni baket met, siempre, ginatangko a. Idiay? Idiay sentro a, sadino koma pay. Aya, sagmamano ngay ti patatas ken carrots ita? Nalaka laeng, baket. Dimo saludsoden no mano. Ania? Awatem ketdin ti insangpetko. Isu pay met nga abastota iti mano nga aldaw. Siguradoka a ginatangmo dayta, a? Wen, baket. Sika ketdi met. Ay, wen a, ta amangan no diak met ammo ket. Saan a dakes ti nagtaudan dagita a nateng. Sika ketdi met. Imbes a maragsakanka, ta adda insangpetko nga abastota. Saan. Adtoyen ti gatgatangenyo, Nana Delia. Ay, agyamanak unay, Juliet, nakong. Awan aniamanna, Nana. Ay, wen gayam. Amangan kunak no kayatyo ti carrots ken patatas, Nana. Ay, naggapuan ti patatas ken carrots-mo, nakong? Ginatangko ken ni Raymond idi kalman. Ay, nawaw. Nangalaanna ngay iti patatas ken carrots a lakona, ket awan met gardenna. Ti naibagana kaniak ket mula kano ti kasinsinna, Nana. Ania ngay? Mayatkayo kadi ta mangisupotak iti itedko kadakayo? Ay, ala man ngarud, nakong. Ikkannak uray bassit laeng. Agtugawkayo pay biit ta mangisupotak, Nana. Kumusta ngay ti napanam, lakay? Nakasaritam ni Alan no sagmamano ti kamatis ita? Awan manen, baket. Ha? Ay, nawaw. Apay nga awan manen? Karkaro a limmaka ti kamatis. Ay, kasano ngaruden dayta ngay? Sa pay mabalinen a maburas ti dadduma. Magastosanta laeng no ipaw-itta, baket. Nangina ti plete no ipaw-itta iti jeep. 3 pesos per kilo. Urasenta lattan a, ta sayang daydiay, lakay. Ad-anuenta met ngay, malugita no ipaw-itta pay laeng. Saanta nga ipaw-it, lakay. Itedta kadagiti kalugarantayo no kayatda. Wen ania, isu pay met a tulongta kadakuada. Wen a, isu lattan ti panunotenta. Sayang met ngamin no baybay-anta. Ken ania ti ammota ngay, amangan no adda nguminaan ti kamatis. Ala, manganta ngaruden, ta agburasta iti kamatis, baket. Ay, sumurotka ngarud iti kusina. Itay pay a nakalutoak. Ay, makabannog ti agbiahe. Nalpasen ti ilaklakadmo a papeles? Wen, nalpasen, lakay. Nasayaat met ngarud no kasta. Ay, wen gayam. Adda kano met ipadpadawat da Nana Delia ken Tata Fredo a kamatis. Ay, nawa. Asino ti nakadamagam, baket? Naibaga ni Mari Yuli kaniak itay limmabasak iti ayanda, lakay. Adda pay ngata? Adu kano met. Mapanak man ngarud, baket. Wen a, mapanka latta, ngem dimo man sobraan ti dawatem. Ti laeng kabaelanta nga ibusen, tapno saan a sayang, ken tapno adda met a maramanan dagiti dadduma a kalugarantayo. Wen, baket. Inakon, ta narigat ti maibusan. Nanganka kadin? Saanak pay a mabisin. Sige, inakon. Narigat ngata ti maibusan. Libre, kunam man. Ay, wen, sige, sige, agan-annadka, lakay. Alaekon ti nabati a kamatis, Tata. Sige laeng, Raymond. Ta kamatis iti malikudanyo ngay. Saanyo nga ipadawat dagita? Maipadawat met laeng. Alaek ngaruden, Tata. Nagadu metten. Kabaelanyo kadi nga ibusen? Nayonakon a, tapno adda met ganasko nga immay, Tata. Oh, dikay madanagan, ta saan a masayang dagita a kamatis, Tata. Ti dadduma, ipadawatko kadagiti kaarrubami, tapno saanen a masapul nga umayda pay ditoy ayanyo. Nasayaat a no ipadawatmo kadagiti kaarrubayo. Ti adda iti gardenyo ngay, Tata. Saanyo nga ipaburas dagidiay? Ha? Ay, burasenminto manen. Ngem saan pay nga ita. Saanmi nga ipadawat, ta bareng adda nguminaan ti kamatis. No adda man libren, Tata, umayak manen dumawat a. Adtoyen ti kamatis a dinawatko, baket. Ay, nawaw! Nagadu metten dayta a kamatis, lakay. Adda pay nabati iti tricycle-ko a. Ala, nagadun. Kabaelam nga ibusen dayta aya? Saan. Ngem adda planok kadagita a kamatis, baket. Ay, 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 pangaasim a. Dika agar-aramid iti pakaibabainanta, lakay. Amangan met no planom ti mangilako kadagita. Ne, saan, baket. Oh, ania ngay ngarud? Itedko kadagiti kalugarantayo. Ti dadduma, ipadawatko no adda pasahero. Agpasadaka ngarud ita? Wen, baket. Sayang ti mapasadaak koma no saanak nga agpasada. Adda pay nabati a kamatisyo, Nana Delia? Ay, dayta laengen, Juliet, nakong. Naibus met gayam a dagus, Nana. Adu met itay limmabasak. Wen a, ta adu ti dinawat ni Raymond. Ah, kasta gayam, Nana. Wen, ti kuna ni Tatang Fredo, ket ipadawatna kano met iti sabali. Nasayaat a no kasta ti kapanunotanna, Nana. Alaekon ta nabati a kamatis. Sige, sige. Alaem latta, nakong. Bayadko, Nana. Ay, ay, nawaw. Apay nga agbayadka ket libre dayta, nakong? Saan a mabalin a, Nana. Ammok nga adda met gastosyo, isu nga awatenyo koma ti bayadko. Sobra ti kuarta nga iaw-awatmo, nakong. Nalaka ti kamatis ita. Ni Nana met, rumbeng laeng nga agbayadak a ta ilakok ti dadduma. Ti dadduma, itedko kadagiti kabagianmi. Ay, agyamanak unay, nakong. Naimbag la nga igatangmi met ken ni Tata Mafredo iti bagasmi. Ay, nawaw. Ni Raymond a kalugaranmi daydiay a. Kamatis! Kamatisyo dita! Nalaka laeng, kakabsat! Kamatis! Gumatangkayo! No kasta, Ilaklakona ti kamatis a dinawatna kada Nana Delia. Kamatisyo, madam! Mabiit man laeng ta asitgak ti loko. Addaka met gayam ditoy sentro, Raymond. Ha? Juliet? Ania ti ar-aramidem? Ilaklakom ti kamatis a dinawatmo kada Nana. Shh, shh, tangiwatmo man. Ti imbagam kano ket. No ania ti nakitam, agulimekka lattan. Saan a masapul a pakibiangan ti diskarte ti padam a tao, ha? Pananggundaway ti kasta nga ar-aramidem. Agtalnakan. Kitkitaem a madama ti panaglakok. Disturbuennak pay laeng met. Adda man saludsodek kadakayo, Tata Fredo. Ania dayta, Juliet, nakong? Binayadan kadi ni Raymond ti kamatis a dinawatna kadakayo? Saan, nakong. Ipadawatna kano kadagiti kaarrubada. Ket no nakitak idiay sentro itay, Tata. Ha? Ilaklakona ti kamatis a dinawatna kadakayo. Ania? Dayta ti pudno, Tata. Saan met a kasta ti imbagana kaniak ket? Saan a dakes no ilakona. Ti dakes ket inulbodandakayo tapno laeng makalibre. Ay sus, diak ammo a kasta gayam ti planona. Inton sumaruno nga agapitkayo, ilakoyo lattan, Tata. Saanyo nga ipadawat, ta ni, adu dagiti mananggundaway a tattao. O ket, kumusta ngay, lakay? Mayat, baket. Mayat. Napaibusmo ti kamatis a lakom? Ay, nawaw. Kamatis a lakok? Dika man agindidi ammo, sika, Raymond. Awan met mulata a kamatis, baket. Nakitadaka ni Juliet a kalugarantayo. Ilaklakom kano ti kamatis a dinawatmo kada Tata Fredo. Ha? No kasta, nagistoria daydiay a babai? Naimbag koma met a no binayadam ti innalam a kamatis da Tata Fredo. Saan met ngarud? Imbagam kano nga ipadawatmo kadagiti kalugarantayo. Ay, kua, baket. Ay, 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 ay. Mangibabainka met unay, lakay. Dika kadi agunget, baket. Daydiay laengen ti ammok a pamuspusan tapno adda igatangta iti lamutenta. Inton sumaruno, agbayadka no ilakom ti dawdawatem. Saan a nasayaat nga agul-ulbodka, kunak manen. La, itedmo ti dadduma a napaglakuam kada Tata Fredo ken Nana Delia. Apay koma ngay? Ay, nawaw. Talaga kadi a napuskol ti rupam? Saanka mabain a naibisto ti aramidmo, a? Ania ti gagaram, Gracia, anakko? Ay, bayadak koma ti kamatis a dinawat ni lakayko, Nana. Ha? Naammoak nga inlakona gayam ti dinawatna, isu nga itedmi a ti para kadakayo, Nana. Ay! Nalaing ngarud nga agdiskarte ni lakaymo, a, no kasta, nakong. Nalaing nga agpayso, Nana. Ngem dakes met ti wagasna. Nagulbod pay kadakayo. Mabain laeng siguro a mangidiretso. Ay, bayadak lattan, Nana. Isu pay nga igatangyo iti masapsapulyo. Mano aya ti napaglakuanna? Amangan met no. Dikay madanagan, ta adda ti nabati kenkuana, Nana. Adda latta met gunggonana. Agyamanak no kasta, nakong. Ibagam ken ni lakaymo, no kayatna ti mangilako, umay laeng ditoy balay. Basta, pagbayadenyo a, tapno saan a mairuam, Nana. Nasken nga agbayad, ta pangnegosiona ket ngarud ti nateng a dawdawatenna. Maruam no ipadawatyo laeng, ket pagkukuartaanna met, Nana. Talaga gayam nga awan manaknakemmo, Raymond. Apay manen, baket? Basaem daytoy, o, daytoy in-post-da iti Facebook. Ania dayta, aya? Kitaem a no ania. Ha? Ano? Siak met dayta? Sika nga agpayso. Uray kinoveran data rupam ket ne, madlaw a sika dayta. Ay, nawaw. Apay met nga impostdak? Wen a, ta ipilitmo kano ti kayatmo. Sika la ngaruden ti dumawdawat. Ania? Maysa a bag laeng koma ti mabalin nga alaem iti libre a nateng nga it-itedda. Ngem, impilitmo kano ti nangala iti 10 a bag. Ipakanko iti baboyko, kunkunam kano pay, ket awan met baboy a tarakenmo. Ania? Nangipanam iti nateng a dinawatmo. Inlakom manen ania? Ay, kua, baket, Dika makarikna iti konsensia iti kasta nga ar-aramidem, ha? Nangngegko ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo. Pudno kadi nga adda nangi-post ken ni Raymond, Juliet, nakong? Pudno, Nana Delia. Ay, ania ngay ti inaramidna? Adda kano libre a nateng nga iwarwarasda dita kabangibang a barangay. One bag per person kano, ngem ipilit ni Raymond ti kayatna. Isu kano pay ti makaunget. Ania? Nangala kano iti 10 a bag, Nana. Ay, ay, nawaw. Nagadu metten dayta. Ipakanna kano iti baboyda. Ha? Adda aya met tarakenda a baboy? Awan sa met. Awan, Nana. Agar-aramid laeng daydiay iti rasonna. Talaga a mananggundaway. Ammokon ti maipapan iti dayta a banag, baket. Namummo gayam. Saan a masapul nga istoriaek kenka. Wen, baket. Naibabain kano ngarud ni Raymond. Ngem, puskol rupa latta kano met. No apay ngamin a kasta ti ar-aramidenna, a. Saan met a dakes no ibagana lattan ti pudno. No ibagana nga ilakona ti dawdawatenna, tapno saan koma a nakababain. Dayta ngarud, saan a dakes no ilakona. Ti dakes, ket agulbod pay laeng met. Dina panunoten a mabisto met laeng ta adu ti makakitkita iti ar-aramidenna. Pakabasbasolanna laeng ti kasta nga ar-aramidenna. Pakabasbasolan ken pakaibabainan, kunam a. Diak magustuan ti kasta a panangkitam kaniak a, sika, Juliet. Ay, nawaw. Apay nga agungetka ngay? Wen a, ta kasla adda kayatmo a sawen. Lumabas laeng met ti tao. Apay nga agungetka ket awan met insawangko a dakes? Kitkitaenka laeng met. Awan, ngem ammok lattan nga adda ti kayat a sawen ti kasta a panangkitam kaniak. Agpapadakayo kadagiti marites a kalugarantayo. Ania? Agindidi-ammoka pay laeng ngamin dita. No napudot ti ulom, saan a kumkumporme ti ap-apaem. Agkontrolka. Kunam lan a sinoka met. No lumabaska, lumabaska laeng. Saan ket a kasta a kasla agbirbirokka iti apa. Kagurak man ti kasta. Kunam lan a sinoka met a perpekto. No kasta met laeng gayam, dikan magmagna iti paraanganmi. Apay daydiay? Napudot met ti ulo ni Raymond ita. Diak man ammo kenkuana, Nana. Ay, amangan met no adda naisawangmo a dina nagustuan, nakong. Awan met, Nana. Nagul-ulimekak laeng met itay, ngem isu ti kellaat nga agung-unget. Ania? Saan met siguro a dakes no kitaek, ta paraanganmi met ti dalanda. Ay, dayta laeng ti makagapu. Wen, Nana. Diak man ammo iti daydiay a tao. Epekto siguro dagiti istoria maipapan kenkuana a nagbain metten ta sensitibo ket ngarud. Wen, ngem sobra met ti kasdiay, Nana. Awan ar-aramiden ti tao kenkuana, ngem kasdiay ketdin ti panagsasaona. Dimo lattan ikaskaso, nakong. Napabainan la ketdi daydiay. Basolna met laeng a no apay a napabainan, Nana. Napudot la unay ti darak kadagita a kalugaran. Apay met, lakay? Wen a, ta kasdiay met ngarud ti panagkitada kaniak. Ay, nawaw. Ay, dika maawatan, lakay. Madlaw nga adda kayatda a sawen. Ania? Kunam lan a sinoda a perpekto. Kasla saanda nga agkamkammali. Apay, adda kadi insawangda a dakes kenka? Awan met ketdi. Oh, awan met la gayam. Apay a napudot ti ulom kadakuada? Wen a, ta madi ngarud ti panagkitada kaniak, baket. Lakay, no awan ti dakes nga imbagada, dimo ikkan iti dakes a kaipapanan ti makitkitam. Ay, Apo, sensitiboka la unay. Ket basolmo met no apay a nai-post-ka iti Facebook. Adda met riknak a masaksaktan. Wen, ammok dayta a, ta amintayo ket adda riknana, lakay. Ti kammalim laeng ngamin ket nagbalinka nga ulbod. Ay, ket Agpidpidtotka, ken agbalbaliwka ngaminen. Makapaasar met ngamin. Ammom, lakay, nasayaat no ti maysa a tao ket nadiskarte. Ti dakesna laeng ngamin ket no adda ti nayonna a kalokuan. Kas koma iti inaramidmo, nagulbodka, lakay. Dakes ti kasdiay. Ay, nawaw! Dika agulbod tapno makaganansiaka. No dumawatka, ibagam ti pudno a pangusaram. Ngamin, awan ti pateg wenno serbi ti kuarta no pannakadadael met ti panagtalek ti kasukatna. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Natumponganyo met ti mayat a presio, ha? Sigurado a dakkel met ti napaglakuanyo iti natengyo, Janet. Sakto laeng, Venus. Apay kadi? Ay, amangan kunak no kayatyo a gatangen ti dagak idiay amianan. Ilakom kadi? Ay, nawaw! Kaibagbagak laeng. Apay nga ilakom ngay? Wen a, ta saanko met laengen a maasikaso. Nagadu ti pakakumikumak. Mayatka? Mayat nga agpayso dayta, ngem kasaritak nga umuna ni lakayko. Ibagam ken ni lakaymo, ta gatangenyo ketdin, tapno saankayon nga agab-abang. Wen, pagsaritaanmi pay a naimbag. Iti kasta, awan ti parikut. Ibagamto kaniak a no ania ti mapagsaritaanyo. Iti kasta, ket ammok no ilakok iti sabali wenno i-reserve ko para kadakayo. 300,000 laeng daydiay. Ibagak a dagus kenka no ania met ti makuna ni lakayko. Narigat met ngamin no siak laeng ti agdesision. Ay, wen met ketdi a, nasaysayaat no pagsaritaanyo tapno sigurado. Ilaklako ni Venus ti dagana, lakay. Asino a Venus? Ni Venus a putot ni Tata Milio a. Ania a daga ti ilaklakona? Ti dagana idiay laud, wenno? Ti dagana idiay amianan, lakay. Mano kano ti panglakona ngay? 300,000 kano met. Ay, nawaw. Mayaten a no kasta, baket. Ania ti makunam ngay? Gatangenta kadin? Interesadoak. Ngem saanta met a kabisado no ania ti proseso nga aramidenta, baket. Agpatulongta ken ni Venus a, lakay. Saanna ngata a lokoen ta tao? Saan met siguro. Kalugarantayo met ni Venus. Imposible a no maaramidna pay laeng ti mangloko kadata. Sige. Ibagam kenkuana a gatangenta ti daga nga ilaklakona. Okay, lakay. I-message konto tapno saanna nga ilako iti sabali. Nakapagsaritakamin ken ni lakayko. Ket ania ti planoyo ngay? Gatangenyo kadi wenno ania? Wen, gatangenmi. Ngem isurom dagiti rumbeng nga aramidenmi a, ta saanmi a kabisado. Kaano ngarud a maitedyo ngay ti bayadyo? Agtekstakto kenka no kaano. Ay, nawaw! Asap a, ta kasapulak met ti kuarta ita. Wen, itedmi met ketdi a dagus. Basta isuromto dagiti rumbeng nga aramidenmi, ta saankami a sigurado iti proseso. Mabalin latta met. Tulongankayo agingga a maitransfer ti titulo ti daga iti naganyo. Agyamanak la unay. Anusam nga urayen ti bayadmi a. Dika madanagan, ta sure buyer kami met. Ilakom met gayamen ti dagam idiay amianan, Venus, anakko. Wen, Tatang, da Janet ken Fernan nga agasawa ti nangipa-reserve. Ay, ay, kitaem a. Ay, nawaw, adda kuarta dagidiay, Tatang. Makabayadda kaniak, ta tsimmambada ket ngarud. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Ania ngarud, Tatang? Kitaem a, ta amangan no biktimaem met dagiti agasawa. Ni Tatang met! Ay, ammok ti ugalim, anakko. Nangruna pay no kuarta ti pagsasaritaan. Ni Tatang met! Aramidem no ania ti maiparbeng, ta saanka metten nga ubing. Ammom ti husto ken saan, anakko. Medyo nalawa met gayam ti laklako ni Venus. Wen met ngamin, lakay. Mabalin a mamulaan iti nateng daydiay, baket. Inayontanto a mulaan no kua. Bayadanta pay a, lakay. Kaano nga agpasentroka? Inton umay a bulan pay a. Ay, nawaw. Kasano ngay a makabayadta? Agsingsingiren ni Venus. Kasapulanna kano ngamin ti kuarta. No nawayaka, mabalin nga agpasentroka, baket. Iruarmo ti kuarta a pagbayadta. Agpasentroak ngarud ita. Amangan no saanta a makabayad ket ilako ketdi ni Venus iti sabali. No matuloyka ita, gumatangkanto met laeng iti abastota, baket. Dayta laeng. Ken maysa latta a similya pay gayam. Ilistak laengen, ta amangan no malipatam. Nasaysayaat pay, lakay. Panawanka pay ngarud ta agsaganaak metten. Sigurado a pila manen idiay paradaan. Siguradoka kadi a kompleto daytoy? Wen. Awan ti peke? Awan. Nasayaat met ngarud no kasta. Kaano nga ilakadtayo ti papeles ti daga a ginatangmi ngay? Ay, na, siakon ti makaammo a mangilakad. Siguradoka kadi? Wen. Ngem, agnayonkayo iti 100,000 para iti processing. Ay, nawaw. Dakkelen ti 100,000. Wen a, ta adu met ngarud ti nasken a mabayadan no agilakadtayo iti titulo. Saan kadi a mabalin a dakami lattan ti mangilakad? Isurom laengen dagiti rumbeng nga aramidenmi. Ala, saan a mabalin a. Siak ti mangilakad. Ta siak ket ngarud ti nangilako kadakayo. Mabiit man laeng. Ay, nawaw, saan a mabalin nga ibabawim ti 300,000, ta nalpasen ti deal-ta. Ania? Kumusta ngay? Mabalin a mailakad ti titulo ti daga a ginatangta, baket? Kasla sabali met ti ar-aramiden ni Venus, lakay. Ania? Ti malagipko idi gimmatangda kasinsin Francis ket adda ti deed of sale a kunada. Nagpa-survey-da pay idi. Ania ti imbaga ni Venus kenka aya? Awan pulos ti intedna a dokumento kaniak, lakay. Nadakamatna pay nga agnayonta iti 100,000, ta isu ti mangitransfer iti titulo ti daga iti naganta. Ay, no, nagdakkel metten ti 100,000 a dawdawatenna. Apay, saan a mabalin a sika wenno siak lattan ti mangilakad? Isu kano ti mangilakad ta isu ti seller, lakay. Ay, ay, amangan met no luklukuendatan daydiay a tao. Kasta met laeng ti atapko. Nasken nga agsaludsodta kadagiti am-ammota. Medyo agduaduaak met ngaminen. Ti kuarta ngay? Innalana a ta saan kano met a mabalin nga ibabawik ta nalpasen ti saritaan. Adda ginatangyo a daga iti napalabas a tawen ania, Nana Sonia? Adda nga agpayso. Apay kadi? Mabalin kadi a ti buyer ti mangilakad iti papeles, Nana? No ti titulo ti kayatmo a sawen ket wen, mabalin a ti buyer ti mangilakad. Kastoy ngamin, Nana. Ginatangmi ti daga ni Venus idiay amianan. 300,000 ti binayadanmi. Ket? Ti kayatna, mangtedkami iti 100,000, ta isu ti mangilakad kadagiti rumbeng a mailakad. Ay, nawaw, dakkel metten a ta 100,000 a dawdawatenna. Nakabayadkayo kadin? Nabayadanen ti daga, ngem saankami pay a nangted iti 100,000, ta kurang ti budget, Nana. Nagpaaramidkayo iti deed of sale? Awan pay, Nana. Ay, nawaw! Apay nga awan pay laeng? Kunam met a nakabayadkayon. Ni Venus kano metten ti makaammo, Nana. Ay, ay, ay. Sapay dakkel ti 100,000 a singirenna manen. Dayta ngarud ti pagparikutanmi ken ni lakayko, Nana. Saan a kasta ti husto a proseso, anakko. Kas buyer, mabalinmo laeng nga dakayo ti mangilakad iti papeles ti daga a ginatangyo. Iti kasta, ket sigurado nga adda ti malpas ken makatipidkayo. Mabalin met gayam ti kasta. Mabalin met ngamin. I-refer ka iti kabagiak nga abogado. Agpatulongkayo kenkuana tapno masurot ti usto a proseso. Narigat no lokuendakayo daydiay a Venus. Hello! Okay, ania ti planoyo? Tapno marugiak koma metten ti mangilakad iti titulo ti daga a ginatangyo. Dakamin ti mangilakad iti titulo. Agpaaramidtay laengen iti deed of sale. Adda nakasaritami nga abogado ket kasapulan kano ti deed of sale. Ha? Adda kuartayo a pagbayadyo iti abogado aya? Awan, ngem adda ti in-refer ni Nana Sonia a kabagianna. Ania? I-text-konto kenka no mawayaan ti kabagian ni Nana Sonia tapno maisagana dagiti kasapulanmi. Awan pay ngamin naaramid a deed of sale ket. Ala, addaak la ngaruden a mangilakad. Saanmi a kabaelan a bayadan ti dawdawatem, isu a dakami lattan ti mangaramid. Iti kasta ket makatipidkami. Makaunget metten, baket. Wen ngarud. Agasem ngay ngamin ti 100,000 a dawdawatenna. Dakkel la ketdi ti komisionna no agbayadta, isu a kayatna nga isun ti mangaramid. Ngem, kasano koma ket awan met pagbayadta kenkuana? Dayta met ti dina mapanunot, lakay. Ti laeng pagkukuartaanna ti pampanunotenna. Nakunam pay. Kunak la ketdi no mapagtalkan daydiay a babai. Siempre, nakakita iti kuarta, baket. Narigat nga agtalek iti sabali a tao, nangruna no kuarta ti saritaan, ta adda latta dagiti mananggundaway, gapu ta saanta a kabisado ti proseso. Naimbag laengen a, ta adda ni Nana Sonia a nangi-refer kadata. No awan ni Nana Sonia, awanen a. Luklukuendata gayamen daydiay a Venus. Ita laeng manen a nakitaka, kabsat. Adu met ngamin ti pakakumikumak no kua. Ay, ammom kadi ti inaramid ni Venus? Ha? Adda manen ti gunggundawayanna a padana a tao. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, kabsat? Pagkukuartaanna da Janet ken Fernan. Ania? Wen, gapu ta saan a kabisado ti agasawa ti rumbeng nga aramidenda, gundawayanna metten ida. Ipilitna kano nga isu ti mangilakad iti papeles ti daga, ngem nasken nga agbayadda iti 100,000 kenkuana. Ania? Agasem ngay ti 100,000? Dayta ngarud ket, kabsat. Awan kano pay ti deed of sale a naaramid. Isu nga in-refer-ko da Janet iti kabagianmi nga abogado. Kaasida met no malukoda. Unayen daydiay a Venus. No kuarta ti saritaan, maaramidna ti mangluko iti padana a tao. Awanan konsensia daydiay a babai. Pudno kadi a singsingirendakayo ni Venus iti 100,000, Fernan? Wen, tata. Ania? Ti kayatna ngamin, ket isu ti mangilakad iti titulo ti daga a ginatangmi, tata. Ay, nawaw. Anian daydiay a tao? Dakkel ngamin ti kupitna no agbayadkami iti 100,000 kenkuana, tata. Talaga nga aramidenna ti amin para iti kuarta. Dakami met, nagtalekkami kenkuana. Ta ti ammomi ket matulongannakami, tata. Ti dimi ammo, ket planona met gayamen ti mangluko kadakami. Dadaelem met ti panagtalek ti padam a tao kenka, Venus. Apay manen, Tatang? Ay, nawaw. Agindid ammoka pay laeng. Agraman da Janet ken Fernan nga agasawa, lukuem pay. Ay, saan met ngarud a natuloy, ta nakibiang met daydiay a Sonia. Naimbag man ta makaturogka pay laeng iti kasta nga ar-aramidem. Ala, Tatang! Saan met nga illegal daydiay? Ania saan nga illegal met nga ibagbagam dita? Nakababain met ti aramid a kasdiay, Venus. Ay, diak ammo kadakayo, Tatang. Gapu ta saanda nga ammo ti aramidenda, lukuem metten ida. Ay na, Tatang, awan ti maloko no awan ti agpaloko. Ay, awan ketdin babainmo a mangar-aramid iti kasta, a? Napnapanan ti konsensiam. Kontrabidakayo met ania, Nana? Ha? Siak kadi ti kasarsaritam? Asino koma pay ti dadduma? Ket datayo laeng met ti tao ditoy. Ay, diak magustuan ti kasta a tabas ti dilam a. Saankayo a makangngeg no saankayo a mannakibiang. No ti 100,000 a dawdawatem ti makagapu, maysa laeng ti maibagak kenka. Inaramidko no ania ti maiparbeng. Ammok a, ti kayatyo ket dakayo laeng ti adda kuartana, isu a dadaelendak metten. Ay, panunotem no ania ti kayatmo a panunoten. Basta siak, ammok a nadalus ti konsensiak. Saan a kas iti dadduma dita nga awanan konsensia. Agyamanak la unay ta nakaumayka, Venus. Wen a, ta nag-text met ti nalaing nga abogadoyo kaniak. Gapu ta kayatmi a malpasen daytoy a parikut. Imbagak la ngaruden a siak ti makaammo. Nangalakayo pay laeng iti abogado? Saanmi a kabaelan nga ited ti kuarta a dawdawatenyo kadakami. Saanyo a kabaelan. Ngem kabaelanyo met gayam ti mangala iti abogado. Kinapudnona, libre laeng ti serbisio ti abogado a kabagian ni Nana Sonia, ta ammona nga awan kuartami. Hay, makapadismayakayo met. Sayang laeng ti bannogko kadakayo. Ania? Kumusta metten ti daga a ginatangyo, Fernan? On process pay laeng, Nana. Naimbag man ta nagpakita ni Venus kadakayo. Wen, Nana. Mabuteng la ketdi daydiay. Agyamankami la unay ti tulongyo kadakami, a. Awan aniamanna, anakko. Narigat ti agbalin nga ignorante, Nana. Ay, talaga nga adda dagiti tattao nga awanan iti konsensia. Ammoda la ngaruden ti kasasaad ti maysa a tao. Maaramidda pay laeng met ti manglukaw kadakuada. Wen ngarud, Nana. Lesson learned met ketdi kadakami daytoy a napasamak. Ay, ay, wen. Inton sumaruno, no saanyo nga ammo ti aramidenyo, agsaludsodkayo iti sabali a tao. Iti kasta, ket matulongandakayo, wen? Nalpasen, lakay. Nai-transfer kadin, baket? Wen, lakay. Inikkam kadi ti kabagian ni Nana Sonia iti gunggonana? Saan pay. Ne, apay ngay? Uray imbagana a libre laeng ket inikkam latta koma, a? Saan pay a, ta kayatka a makasarita sakbay nga itedko ti kuarta, lakay. Mano ti itedta kenkuana ngay? Mabalin siguro ti 10,000, baket. Nakatipidta met uray kaskasano. Mabalinen, lakay. At least, saan nga immabot iti 100,000 ti nagastosta. Wen ngarud, nakatipidta latta. No saanak a nagsaludsod ken Nana Sonia, amangan no nalokota metten. Nakunam pay, baket. Pagadalanta ti kastoy a napasamak. Ta inton sumaruno, ditan agbalin nga ignorante. Wen, lakay. Agsaludsodta, iti kasta, ammota ti ar-aramidenta. Limmabas laeng ni Sonia, kasta metten ti reaksionmo. Wen a, ta kagurgurak la unay daydiay a baket, Tatang. Ay sus, ag-move on kan, anakko. Ay, nawaw! Kasano koma a maka-move on-ak ngay, Tatang? Naa. Imbes nga adda kuartak ita, awanen a, ta dinadaelna metten ti plano. Tinulonganna laeng da Janet ken Fernan. Maiparbeng ngarud a makibiang daydiay a baket, Tatang? Ti damagko, ket da Janet kano ti immasideg kenkuana. Ay, uray pay! Ammona ngarud a siak ti kinasarita da Janet? Unay kan, anakko, ikalintegam pay laeng ngamin ti biddut nga aramidmo. Awanen a, asino ti agtalek kenka no kastaka laeng? Kuarta daydiay, Tatang. Ribu ti saritaan. Dika agpaanipen iti kuarta, anakko. Dimo ipalubos nga agbasolka para laeng iti kuarta. Aramidem no ania ti maiparbeng para iti pagsayaatam, ken pagsayaatan met laeng ti padam a tao, anakko. Ay, nawaw! Dimo gundawayan ti padam a tao. No adda saanda nga ammo, isurom ti kasayaatan nga aramidenda. Agbiagka a nalinteg ken nasingpet, tapno adda talna ken kappia iti puso ken panunotmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ayna wow! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Nagwinnaswaskayo met gayamen ken ni Cheska, Rex adingko. Wen a, ta selosa la unay daydiay a babai, manang. Ania? Dayta ti pudno, manang. Tunggal adda makitana ket isu kenkuana. Apaennak pay. Ay, narigat la ketdi ti maaddaan iti nobia a kasta, adingko. Nakunam pay, manang. Ngem, saan a bale a, ta guapoka met, adingko. Sigurado nga adu met ti aggusto kenka. Ayna wow. Sigud met, manang a. Adu ti kalugarantayo a single. Napipintasda pay a, ngem iti daydiay a Cheska. Ay, wen a, manang. Agbirokakto iti nobia a napimpintas ngem iti daydiay a Cheska. Ay, ket wen a. Iparupam kenkuana a saan laeng nga isu ti babai ditoy lubong. Asino manen ti luklukuem dita, Rex? Ne, dakayo met gayam dayta, Tatang. Talaga kadi nga awan pagbaliwam? Ha? Ania't kayatyo a sawen, Tatang? Tungpal biag kadi a kastaka? Awan ti planom para iti masakbayam? Nasingpetak met, Tatang. Apay a kasta ti panagsasaoyo kaniak? Uray dimo aklonen, ammok lattan a babaeroka. Kasta met laeng ti ibagbaga dagiti kalugarantayo. Babaero? Saan met, Tatang. Talaga laeng ngamin a nasingpet ken napigsa ti karisma toy putotyo. Isu a nagadu ti babbai nga umas-asideg kaniak. Ti kunam kaniak, agtarayka nga sketcherman ditoy lugartayo. Kasta nga agpayso ti aramidek, Tatang. No kasta ngarud, agbalinka koma a pagwadan, anakko. Dika agbalin a pangas ken babaero. Saan a trophy dagiti babbai. He, idadawnmo laeng ti bagim iti kasta nga ar-aramidem. Sika met gayam dayta, Violi. Ha? Simmiksi ken pimmintaska. Agtalnaka man sika, Rex. Ngem, apay a dimo i-accept ti friend request ko nga? Saanmo pay a rip-replyan dagiti chat ko kenka? Gapu ta adda respetok iti nobiok. Mabalin latta a no kayatmo. Di bale, ta long distance kayo ken Oliver. Ay-ayatek ni Oliver ania. Siak lattan ti pakirelasionam, ta as-asidegak kenka. Uray ania pay ti ar-aramidem ken ibagbagam dita, saanko nga isukat ni Oliver iti kas kenka. Guapo ken nasingsingpetak ngem iti nobiom. Nakitakon ti nobiom iti personal ania. Amin laengen a babai ditoy lugartayo ket biktimaem. Kasta aya ti aspiring public official? Awan respetona iti bagina ken iti padana a tao. Ania ti imbaga ni Rex kenka, Violi? Nakitak a kinasaritanna, kakay. Papansin daydiay a lalaki, nana. Ayna wow. Hey, ania ti imbagana aya? Kayatna a makirelasionak kenkuana, nana. Kasano koma ket adda metten boyfriend mo? Adda met ngaminen, nana. Agbirbirok laeng daydiay a Rex iti biktimaenna. Ipagarupna siguro nga amin a babai ditoy lugartayo ket aggusto kenkuana. Ayna, agan-annadka iti daydiay a Rex, nakko. Babaero daydiay. Ni Cheska a kaanakak ti nangibaga. Uray saanyo nga ibaga, ammokon, nana. Ti ipagarup siguro daydiay a Rex ket kursunada ti amin. Isu a nagtured met nga agpapansin. Nanakem koman, ta lakay met tay nakong. Nangato la unay ngamin ti panagkitana iti bagina. Naimbag laengen a ta nakiwinnaswas ni Cheska kenkuana. Ay, wen a, nagananus met ti kaanakak iti nasurok a makatawen. No saan pay nga agbalbaliw daydiay a Rex, kaasi laeng ti maasawana. Ay, pudno la unay ta nakunam, nakko. Pangas la ngaruden, babaero pay manen. Busy ka kadi? Sakto laeng, manang. Adda ibagak? Kumustaek laeng dagiti requirements mo. Di met agtarayka a kas SK chairman ditoy lugartayo? Nalpasen a, manang. Ah, naipasam ngaruden? Wen. Ay ka, mayat a, adingko. Sigurado nga ammom ti ar-aramidem, ta SK kagawadka met ita. Adda background mo no maipapan iti kasta a bambanag. Ammomton ti ar-aramidem. Siempre met a, manang. Ikampanianakto a. Ay, uray saanmo nga ibaga. Tulonganka latta. Kabsatka ngarud. No mangabakak, sigurado nga adda agbabawi, manang. Ay, sigurado daytan, adingko a. Sinayangdaka met ngamin. Sika manen ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo? Ay, no. Apay kano, Tatang? He, diak ammo kenka, Rex. Lawlawagenyo a, tapno maawatak met, Tatang. Agiistoria dagiti babbai nga imismessage mo dita store itay. Ania? Ammom no ania ti kunada? Babaero ken pangaska kano. Maawatak itan no apay a nauma ni Cheska kenka. Asino ti nangibaga a pangas ken babaeroak, Tatang? Saanen a masapul a maammuam no asino. Ibagayo no asino. Ta agsaritakami man iti nalapat, Tatang. Basta adda. Dimon ammoen no asino. Saan a maiparbeng ti kasta, anakko. Makontentoka koma met iti maysa. Ay na, talaga a babaero daytoy a tao. Asino ti babaero, kasinsin Jackie? Daydiay a Rex a. Ay nawaw, ania ti inaramidna kenka aya? Nag-message kaniak ket kursonadanak kano, kasinsin. Adda ita ni, oh. Kitaem ti chatna kaniak. Gatel dayta a lalaki. Adutayon a nangibagaanna iti kasta. Ay na, sabali a talaga ti panawen ita, kasinsin. I-block mo ketdi met daytan, kasinsin. Gatel a lalaki. Ay, wen a. Talaga nga i-block ko, kasinsin. Agtaray nga SK chairman ditoy lugartayo, ket kasta met ti aramidna. Saanna a bagay ti agbalin nga SK chairman, kasinsin. Ugalina pay laeng ket awanen. Ipagarupna ngamin ket nga amin a babbai ket aggusto kenkuana. No mangabak daytoy, awan lat ammokon. Sigurado a dumakkel ti ulona. No di ket agraraman dayta a lalaki a. Babaero diay ex ni Cheska a kaanakanyo, Nana Bebang. Ha? Ni Rex manen? Wen, Nana. Nag-chat ngarud kaniak itay. Dagullit daydiay a lalaki. Na, ania ti ibagbagana kenka? Kursonadanak kano. Nay, kasta met laeng ti imbagana ken ni Biole a kasinsinmo. Ay na, apay ngata nga adda dagiti lallaki a kasdiay ti galadna, Nana? Ning, ammok pay man, nakko. Agtaray kano pay met a SK chairman daydiay a Rex. Ita pay laeng ket alanganen, Nana. Ha? Kasano koma a mangabak ti pangas a babaero? Saan a bagay ni Rex ti agbalin a public official, ta saan met ngarud a pagwadan, Nana. Ay, Mildred, bagbagaam diay kabsatmo. Apay ni Rex, Nana Bebang? Babaero ken pangas daydiay a kabsatmo. Ay, nawaw! Adda kadi dakes nga inaramidna kadakayo? Ex dakayo kadi? Ay, saan met ketdi. Oh, met la gayam. Apay nga ibagayo a babaero diay kabsatko? Wen a, ta isu ti pagsasaritaan dagiti babbalasang no kasta nga umayda gumatang ditoy istorko. Ay, saan a maliklikan dayta. Ngamin, charismatic ti kabsatko. Napigsa ti karismana. Isu a daydiay, adu metten a ti agkursonada kenkuana. Wen a, ngem awan met agbayag a babai kenkuana, Mildred. Wen a, ta luklukuenda ngamin. Diay dadduma, kas ken ni Cheska a kaanakanyo, sobra ti kinaselosana. Isu nga i- ida ti kabsatko. Ania? Kasta ti imbaga daydiay a bebang kenka, mana? Wen, adingko. Apay koma nga ibagana a babaeroak, ket saanko met nga ex daydiay a baket? Ammok pay man iti daydiay a baket. Amangan met no. Amangan no, ania? Amangan no agingga ita, ket dida maaklon nga awankamin ken Cheska. Ay, nalabit a kasta, adingko. Nasakit la ketdi ti nakem daydiay, isu a sika metten a ti dadaelenda. Ipamaysatayo ketdi ti atensiontayo iti panagkandidatok, manang. Iti kasta, ket sigurado a mangabakak. Nadamagda siguro nga agtarayak kas SK chairman. Isu a kasta manen ti panagsasaoda. Talaga gayam a kayat daydiay a Rex ti agbalin nga SK chairman. Wen ngarud. Ipilitna, ket saanna met a bagay ti agbalin nga opisial. Dayta ngarud, nangato ti arapaapna ket no nakalaslastog daydiay a lalaki. Ay, la unay a, nagmayat a tungpaen. Unayen ta tungpaen, kasinsin. Ket wen met. Asino ti kalabanna aya? Ni Lemuel kano met. Duada laeng nga aglaban kas SK chairman ditoy lugartayo? Wen, kasinsin, duada laeng. Ay, no siak, ni Lemuel ti ibotosko, kasinsin. Uray siak met a, kasinsin. Ni Lemuel ti manokko. Mayat no ni Lemuel ti mangabak. Mapagpiaran daydiay a kalugarantayo. Nasingpet pay, ken adda respetona iti padana a tao. Saan a kas iti dadduma dita a pangas. Manang, agkongraskan kaniak. Oh, adda kadin resultna, adingko? Awan pay. Ngem siguradoak met laeng a siak ti mangabak, manang. Ni Lemuel laeng ti kalabanmo, ania? Wen, dakami laeng, manang. No panunotentayo, ket mas sikatak ngem iti daydiay a Lemuel. O, di nasayaat no kasta, adingko. Ay, dakkel ti posibilidadna, sika ti mangabak, adingko. Sigurado daytan, manang. Tatang, ania ngay ti ilutotayo? Iluto? Makan a, tatang. Pagsasanguantayo a makan. Ay, nawaw. Awan met ammok nga okasion ita, anakko. Sigurado a siakon ti mangabak nga SK chairman, tatang. Adda impusda a resulta aya? Awan pay, tatang. Ngem ania koma ngay ti laban ni Lemuel iti kas kaniak a napigsa ti karismana? Adu am-ammok a kalugarantayo, ken nasingpetak pay, tatang. Awan pay gayam ti resulta, ngem no agsasaoka dita, kasla sigurado a mangabakka. Kasano laengen no maabakka? Di pay ket nakababainen kadagiti kalugarantayo. Marikriknak ngarud a siak ti mangabak, tatang. Ay, diak ammo kenka, Rex. Nagngato la unay ti panagkitam iti bakim. Ay na, sapay la koma ta mangabak ni Lemuel, kasinsin. Wen ngarud, kasinsin. Ania nga oras ngata a rummuar ti resulta? Madama kano ti bilangda, kuna ni Auntie Nenet itay, ta nagapu idiay. Panagkunam, kasinsin, adda ngata posibilidad a ni Lemuel ti mangabak nga SK chairman-tayo? No para kaniak, ket adu met ti supporters-na a kalugarantayo. Makapadanag met ngamin, kasinsin. Madi no daydiay a Rex pay laeng ti mangabak. Nakunam pay, kasinsin. Saan a bagay ni Rex ti agbalin nga opisial ta kasdiay ket ngarud ti ugalina. Ania ngay ti maisurona daydiay? Kinapangas ken kinababaero? Addan sa metten resulta, kasinsin Jackie. Addan aya? Kitaem man ketdi no adda, kasinsin. Kasla isu ngamin ti pagsasaritaan dagiti kaarruba itay ket. Ay wen, adda nga agpayson, kasinsin. Ket, asino ti nangabak, kasinsin? Ni Lemuel, kasinsin. Yes! Makaangesakon iti nalukay. Naabak met laeng daydiay a lastog. Nakunam pay, kasinsin. Manganta ketdi metten, kasinsin. Adda trabahom ita? Adda, kasinsin. Sige, manganta ngaruden. Naluto metten ti makan. Sumarunonton a mangan ni Apong no makariing. Oh, kumusta ngay, adingko? Nangabakka kadi? Negative. Ania? Daydiay a Lemuel ti nangabak, manang. Ni, kasano napasamak dayta? Amangan no kammali met ti bilangda. Wenno saan ket amangan no linukodaka. Dayta ngarud, manang. Imposible a maabaknak daydiay a Lemuel. Posible a mapasamak dayta. Ha? Kasano koma, Tatang? Alaman, saan met a sikat daydiay a Lemuel ditoy lugartayo ket? Wen ngarud, Tatang. Amangan no linukoda met laeng ti kabsatko. No ania ti resulta, aklonentayon. Saan a mabalin, Tatang. Ay, sayang ti gastos ken bambannog ti kabsatko, Tatang. No apay a daydiay pay laeng met a Lemuel ti nangabak. Ay, ania ngay ti ammo daydiay a tao no maipapan iti panagserbi? Nasayaat a tao ni Lemuel. Adda respetona iti padana a tao. Ket ammok lattan a dayta ti makagapu no apay nga isu ti imbutos dagiti kalugarantayo. Dakkel ti panagtalek dagiti tattao kenkuana. Naabak met ni Rex. Deserve na, Nana. Madi met laeng no kasdiay a klase tao ti agbalin nga opisial. Wen met ketdi a. Naimbag laengen a ta naabak. Tapno maksayan ti kinalastog ken kinababaerona, Nana. Na, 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 na. Isu met ta lumabas. Isu nga agpayso, Nana. Sadino ngata ti papananna? Ay, kitaem a, ket serioso ti langana. Nasakit la ketdi ti nakemna. Sigurado a dina namnamaen a maabak. Ay, kunam lan a sino ngamin. Dina ammo nga aywanan ti reputasionna. Kayatna ti agbalin nga opisial, ngem kasdiay met ti ipakpakitana kadagiti tattao. Ay, nawaw! Ania ti planom, Rex, adingko? Ta ni, naabakka met. Ay, diak ngarud ammo no ania ti aramidek, manang. Diak ammo no kasano a mangrugiak manen. Ket, kayatmo ti ag-apply iti trabaho? Wen, manang. Ngem saanko a kayat ti ag-apply ditoy lugartayo. Apay ngay? Anianto laengen ti maibaga dagiti tattao kaniak? Ay, ket gagangayna dayta a. Kasta a talaga ti politika. Adda maabak, adda met mangabak. Basolmo met laeng no apay a kasdiay ti napasamak. Ay na, Tatang, mangrugikay man ngaminen. Agtalnaka man met dita. Saan a sika ti kasarsaritak, Mildred. Ay, nawaw! Ti kabsatmo ti kasarsaritak. Masapul a mabagbagaan. Iti kasta, ket ammona ti ar-aramidenna. Manon ti tawenna ngem ay na. Awan met dakes nga inaramidko, Tatang. Adda. Ha? Ti kinapangas ken kinababaerom ti nangipaabak kenka. Sika met laeng ti nangperde iti reputasionmo. Pagadalam daytan, anakko. Agrubbuatakon, Tatang. Ipadasko man ti gasatko idiay siudad. Agan-annadka, a. Agyamanak, Tatang. Ti kanayonko nga ibilin kenka, a, dimo koma liplipatan. Wen, Tatang. Ammok dagitan. Agsingsingpetakon tapno awan maibaga ti sabali a tao. Dimo ibabain ti mismo a bagim idiay, anakko. Wen, Tatang. Manipud ita, aramidek ti bilinyo. Agsingsingpetakon. Saanakon nga agaramid iti madi idiay, Tatang. No ngay adda maam-ammom idiay? Makontentoakon iti maysa, Tatang. Agbalinak a pagwadan iti padak a tao. Ay, nawaw! Iti amin a gundaway, adda latta koma respetotayo iti padatayo a tao. Saantayo nga agbalin a nalastog wenno napalangguad. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Kaaduan kadagiti agbalballigi ket dagiti tattao a nasayaat ti aramid ken nadalus ti reputasionna. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Adda nag-reading, lakay? Adda, baket. Adda ti bill tayo dita lamisaan. Mano ngay ti bayadantayo ita a bulan? Nagdoble met, baket. Ayna wow! Apay ngay? Diak man ammo. Ne, ne, ne. Apay ngay? No kaano met nga agtiptipidtayo, dimmakkel met ti bayadantayo. Wen ngarud, saludsodemto man kadagiti kalugarantayo no apay a kasta. Nagdoble ti bayadantayo, ket awan met nainayon nga appliances. Agtiptipidtayo payen. Wen lakay, kasaritakto ida. Nagdakkel met unayen daytoy a bayadantayo. Wen ngarud, baket. Tangdanta metten dayta iti mano nga aldaw. Anian ti mapaspasamak ditoy lubong? Adtoyen ti gatgatangem a tuyo, Selma, anakkong. Agyamanak unay, nana. Ay, wen gayam, adda man saludsodek kadakayo, nana. Ania daydiay, anakkong? Kumusta ngay ti bill ti kurienteyo ita a bulan? Ay wen, nagdoble ngarud, nakkong. Dakayo ngay? Uray dakami ngarud, nana. Parikut ketdi a no pangalaan iti pagbayad manen. Agpapadatayo. Isu latta met ti konsumpsionmi, ngem nagdoble met ti bayadanmi. Ti mabasbasiak a poste dadduma, ket adda kano ti mainaynayon iti baybayadantayo. Ni, ania kano ngay met dayta, nana? Adda ti adisional a bayadantayo para kadagiti 4Ps ken senior. Ken adda pay ti dadduma. Saankon a kabisado, ngem para programa kano ti gobierno. Ania? Pakibayadtayo ti kuriente dagiti 4Ps beneficiaries, nana? Isu met ti mabasbasak iti Facebook. Saan laeng met ketdi a dagiti 4Ps beneficiaries. Adu pay, nakkong. Ayna wow. Nagsuerte ngayen dagita a 4Ps members no datayo ti agbayad iti bill-da. Isuda latta a kanayonan ti mairanranaw. Diak man ammo iti gobiernotayo. Ay wen, adda nga agpayso. Ti ania, baket? Kitaem ti bill ti kurientetayo. Isu met la gayam a dimmakkel ti bayadantayo. Ne, kitaem dagita, lakay, o. Ne, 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 ne. Ania kano met ti kayat a sawen dagita? Datayo ti mangpunpundo iti programa ti gobierno. Ti diak kayat, karaman dagiti 4Ps, lakay. Isuda manen ti makalibre iti kuriente. Ayna wow. Nakadamagam met, baket. Ni Nana Susing, isu kano ti nabasana iti Facebook. Kitaem a, baket. Amangan no komporme manen ti ap-apaem dita. Maasarak ngarud. Datayo ti mabambannog nga agtrabtrabaho. Sa ita, nagadu ti singsingirenda kadatayo. Ammom metten ti, ay, narigat la ketdi ti agsasao. Blooming ka ita. Ha? Ammokon, relax ka, ta libre ti kurienteyo a 4Ps members. Libre ti kurientemi? Wen met, dakami a padayo a kakaasi nga agtrabtrabaho ti agbaybayad para kadakayo. No siak, saanak a karaman iti ibagbagam a libre a kuriente, Selma. Oho, imposible met a. Ket no maysaka met a 4Ps member, mabalinyon ti ag-aircon no kua. Ayna, maymayat pay ketdin ti biagyo, ngem dakami a kakaasi nga agtrabtrabaho. Kinapudnona, nagdoble met laeng ti bill-mi. Oho, imposible met a. No saanka a mamati, mabalin met a dumagaska idiay balay ta ipakitak kenka ti bill ti kurientemi. Ayna, Angie, ammok dagitan nga style-yo. Sakbay nga agsaoka, ammuem koma pay ti pudno. Kinapudnona, saan laeng a maymaysa a programa ti gobierno ti punpunduantayo a consumers. Ay, dika nagpalawag. Nalaka kenka ti agsao iti kasta. Ngamin, suportadokayo ti gobierno. Ania? Kanayon laengen a dakayo ti makaliblibre. No adda ayuda, dakayo a kanayon ti maik-ikkan, awan pay maramananmi met. Hay, unayen daydiay a Selma. Apay ni Selma? Siak ketdin ti ap-apaenna. Ayna wow. Apay kano? Wen a, ta kanayontayo kano a makalibre, datayo a 4Ps members. Dayta a programa ti gobierno ti makagapu. Ti libre a kuryente? Wen, lakay. Imbagam koma kenkuana a, a saantayo a karaman iti Lifeline program ti gobierno. Imbagak met, ngem ipilitna met ti kayatna. Saan laeng met a maymaysa a programa ti punpunduantayo ket. Ken maysa, apay a sika ti ab-abaenna, ket saan met a sika ti nagdesision dita? Saanmo met a kontrolado dagita a bambanag, ta saanka met a gobierno. Dayta ti saan a mapanunot ni Selma. Basta agung-unget lattan. Diak met ngamin ammo no apay a kaykayat ti gobierno ti kakasta a programa. Awan lat itedda no di ayuda a kanayon. Isu ketdin ti pagaapaan ti tattao. Wen ngarud a. Maymayat koma met a no agpanunotda laengen iti long-term solution a kunada. Diay koma mairanudtayo amin, pobre man ken nabaknang. Narigat met a no dayta nga ayuda ti pagaapaan ti tattao. Ania ti kunam, Angie? Pinagsasawannakan ni Selma? Ay, wen, nana. Napudot ngarud ti darana kaniak. Apay kano met? Gapu manen a iti programa ti gobierno, nana. Ipilitna a maysaak a beneficiary iti daydiay a Lifeline program. No kasta, saanka gayam a karaman? Saan, nana. Kinapudnona, agbayadak ita. Nagdubli met ti bayadanyo. Wen, nana. Agpapadatayo a nagdubli ti bill ti kuryentena. O, adtoy, kitaenyo, o. Daytoy ti bill-mi idi napalabas a bulan. Daytoy met ita a bulan. Ay, wen, agpapadatayo. Saan met gayam nga amin a 4Ps ket makalibre. Saan, nana. Adda am-ammok a saan a 4Ps member ngem beneficiary-da met laeng iti Lifeline program. Isu a depende siguro, nana. Diak man ammo. Ay, awanen. Dagita a programa ti pagaapaan dagiti tattao. Ay, wen ngarud a, nana. Maymayat siguro no agpanunot ti gobierno iti dadduma a wagas. Mabalin met a kessayanda ti tax a baybayadantayo. Iti kasta, mairanudtayo amin, baknang man ken saan. Ammom, Selma, saan a nasayaat nga ap-apaem ti padam a tao. Nagistorya man gayamen daydiay nga Angie kadakayo, nana. Naibagana laeng met ti marikriknana kaniak a. Apay nga agistorya pay laeng kadakayo? Nakitak ti bill ti kuryentida, ket saan a libre, nakkong. Agpapadatayo laeng nga adda baybayadanna. Oho, amangan man. Nakitak a mismo ti bill-da, ta impakitana kaniak. Ania koma ita? 4Ps latta met daydiay nga Angie. Programa ti gobierno dayta. Saan koma a ti padam a simple a tao ti pagpupudotam. No adda parikutmo, dagiti maseknan ti pangibagaam. Ay, basta! Kagurgurak unay dagita a tattao. Isuda la a kanayon ti makaliblibre. No maminsan, ket adda met ti kammali ti gobierno. Awan lat itedda no di ayuda la a kanayonen. Ay, nana, dikay agpalawagen. Diak kayat a mangeg ti uray aniaman a palawagyo. Ay, unaykan, Selma. Limmabasak iti ayan da Nena itay, ket adda manen ni Selma idiay. Ania ngay ti ar-aramidenna idiay? Ania koma pay? Makiap-apa manen a. Manen? Dayta a tulong ti gobierno ti makagapu. Napudot la unay ti dara ni Selma kadatayo a 4Ps member. Hay, anian ti kastoy a mapaspasamak? Wen ngarud, tunggal adda ti ayuda wenno uray ania a klase ti tulong, ket agaapa dagiti tattao. Kasano ket saur met ngamin no dadduma, lakay. Ngamin, kasla mapilpili ti maikkan iti ayuda. Isu a saan a maliklikan nga adda agaapa. Maymayat no mairanudtayo amin tapno awan ti agreklamo. Narigat met laeng ti makiap-apa. Datao pay ketdin ti mapasubo. Agrubbuatakon, lakay. Makiteggedka manen? Ania ngay ngarud, ket adu met ti paggasgastosantayo. Masapul a makiteggedak tapno adda manen libre nga ayuda dagiti 4Ps. Agtanangka man, baket. Saan koma kasta ti panagsasaom. Pudno met, mabambannogtayo nga agtrabtrabaho. Ngem ti udina, datayo ti kaasi. Dagita a 4Ps member ti kanayon a mairanod. Ay, diak ammo no ania ti isungbatko kenka, baket. Pudno met ti ibagbagak. Datayo a kakaasi nga agtrabtrabaho ti mangibakbaklay iti rigatda koma. Saantayo met a baknang. Agpapadatayo laeng nga agsaksakripisio tapno agbiagtayo. Saanka a mababalaw no madi ti riknam, ngem ibagam koma dayta kadagiti maseknan, baket. Saan a dagiti kalugarantayo ti mapanmo ap-apaen, ta awan ammoda dita. Programa dayta ti gobierno. Ay, wen ngarud, nana. Dayta ti rigatna no adda saan a makaraman iti tulong ti gobierno. Ngem saantayo ida a mababalaw ta adda met puntoda. Ay, wen a, nana. Maawatak met ketdi dayta. Ta no para kaniak, maymayat met laeng no mairanod ti amin. Narigat nga agpayso no mapilpili laeng ti matultulongan. Lumabasak, Nana Susing. Sika met gayam, Silma, sadino ti papanam? Sadino koma pay ngay, nana? Agtrabahoak a tapno adda manen ayuda para kadagiti sadut a tattao. Ania? Pudno met, nana. Dakami met laeng a kakaasi nga agtrabtrabaho ti mangbaybayad iti rumbeng a bayadan dagiti sadut a tattao. O sige, nana, a, agpatuloyakon, ta amangan no maladawak pay iti trabahok. Ay, madi nga agpayso ti rikna ni Silma. Wen ngarud, nana, madlaw iti panagsasaona. Tunggal adda ngamin ti ayuda, ket kanayon nga awan naganda iti listaan. Hay, asino ngata aya ti mabalin a kasarita, lakay? Makasarita? Maipapan kadagita nga ayuda, kas kada ania dita a programa ti gobierno. Ay, nawaw, adda kadi manen napasamak, Angie, baket? Napudot latta ti dara ni Selma kadatayo. Ania? Limmabas iti istor ni Nana Susing itay. Addaak idiay ket nagadu ti ibagbagana. Talaga a dina maawatan, baket. Wen, ngem saantayo ida a mababalaw no apay a kasdiayda. No apay nga agreklamoda. Ta kas kadatayo, mabanbannogda met nga agtrabtrabaho. Aksionan koma metten dagiti maseknan dayta a panikaw. Agpanunotda iti programa a pakairanodan ti amin. Ta no datayo a simple a tao laeng, saantayo met a kontrolado dayta. Siguro, dakkel ti kupitda, no? Ay, nawaw, agtanangka. Amangan no adda makangngeg iti kasta nga ibagbagam, baket. Adda manen ti bill-tayo, Selma. Kumusta ngay? Nagtriple sa metten. Saan, ngem nangina latta. Ay, uray agtipidtayo ket nangina latta gayam ti mabayadan. Wen ngarud, baket. Makisaritaakto man no agbayadak. Apay metten a kasta ti mapaspasamak? Maymayat manen, baket. Ibagam kadagiti maseknan, ta bareng aksionanda. Wen, lakay, agpapadatayo laeng met nga agkasapulan. Kitaem a, dika makiab-aba kadagiti kalugarantayo a 4Ps. Wen, lakay, naamirisko a kammali nga agpayso ti kasdiay nga aramidko. Nasayaat met, ta nakaamiriskan, baket. Agrubbuatakon, lakay. Adda ipagatangmo? Awan. Okay. Bayadak laeng ngarud ti kurientetayo. Kitaem a, ta amangan no maranaam ni Selma idiay. Wen, lakay, dika agdanag ta siak ti makaammo. No bilang man ta maranaam, ket kumkomporme manen ti isawsawangna. Sika lattan ti ag-adjust. Iti kasta, saankayo nga agsubang. Wen, dika madanagan ta saanak a makiapa kenkuana. Ni Selma ti adda iti malikudak. Amangan kunak no inton madamdama ket apaennak manen. Sapay la koma ta. Ne, sika met gayam dayta, Angie. Ha? Agbayadka met? Wen, apay kadi? Mano ngay ti bill-yo ita a bulan? Adtoy. Kitaem lattan no mano. Ay, nawaw. Medyo dakkel met gayam. Kunak la ketdi no libre ti kurienteyo. Di met imbagak kenka a saankami a karaman iti Lifeline program. Agpapadatayo ngarud nga agbaybayad a no kasta laeng. Hay, wen ngarud a. Kasaritakto man dagiti agkolkolekta iti bayadtayo. Bareng maipalawagda a nasayaat kaniak. Ti naibagada ngamin kaniak, saan kano a kontrolado ta programa kano ti gobierno. Ania? Ngem ipadasmo latta a ti makisarita kadakuada, Mare. Amangan no nagkamaliak ket siak gayam ti sabali ti pannakaawatna. Nakitak a nagkuyogkayo ken ni Angie itay. Wen, nana. Saanyon a kagura ti tunggal maysa. Saanen, nana. Adda nakasaritak idi nagbayadak. Ket naipalawagda a nasayaat ti amin kaniak. Nupay kasta, saanko latta a maawatan no apay a pilpilienda ti ik-ikkanda. Huh! Saur ti kasdiay, nana. No dadduma ket makapaasar nga agpayso. Ngem ayna, nagrigat la ketdin ti agsasao. Amangan no adda pay makangngeg iti ibagak koma, ket ania pay ti makunada? Dakkel man ti kupitda, nana. Isu nga ayuda la a kanayon ti it-itedda. Shh! Ta ngiwatmo, Silma, nakong. Amangan no adda makangngeg kenka. Pila kadi, Angie, baket? Apay nga ita laeng a nagawidka? Saan met ketdi, lakay. Nagmeriendakami laeng ngamin ken ni Mari Selma. Ania? Mari Selma kunam? Wen, lakay. Ay, nawaw. Saanen a gumura kenka? Saanen. Nasayaat metten ti pannakisaritana kaniak itay. Ay, ket nasayaat a no kasta. Nakaamiris met siguro. Siguro. Dakkel ngarud ti nagbaliwanna, lakay. Sapay la koma, ta maawatan met dagiti maseknan ti kasta a reklamoda. Pudno nga agpapadatayo nga agkasapulan. Madi no pilpilienda ti ikkanda iti ayuda. Nagkuyogkayo met kano ken ni Angie, kuna ni Mang Kanor, baket? Wen, lakay, apay kadi? Naimbag man ta saankay a nagkinnabil. Apay koma nga agkinnabilkami? Saan kadi a gumurguraka kadakuada? Saanen ita, lakay. Naamirisko a biddut gayam ti kasdiay. Uray apaek dagiti 4Ps member ken dagiti aminen a makaaw-awat iti ayuda wenno tulong, awan met laeng maaramidanda. Wen a, ta saanda met a kontrolado dagita a bambanag, baket. Wen ngarud, lakay. Dagiti maseknan koma gayam ti kasaritatayo. Ibagatayo a marigatantay unay iti kasta nga ar-aramidenda. Inton sumaruno, agtanangka, baket. Wen, lakay. Nakisaritaak met ketdi itay nagbayadak, ket ibagadanto kano ti concern-tayo kadagiti maseknan. Sapay la koma a, ta adda met programa ti gobierno a para iti amin. Iti kasta, awan pagaapaan dagiti agkakabarangayan. Ay, nawaw! No adda parikut wenno reklamotayo maipapan iti ayuda, saantayo koma a basta makiapa. Ibagatayo kadagiti maseknan. Iti kasta, aksionanda, ket masulbar ti parikuttayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ammom no ania ti nakitak itay awanka ditoy balay, Robert, lakay? Ania daydiay, baket? Adda lalaki a nangitulod ken ni Florence ditoy balay. Ay, nawaw. Asino a lalaki? Familiar ti rupana, ngem diak ammo ti naganna. Ay, Bantayam diay putotmo, ta amangan no inton madamdama ket masikogan ketdi. Ay, saan a mabalin a. Ipalpasna koma pay ti panagadalna. Isu ngarud a kasaritam, lakay. Diak kayat ti makibiang, ta ammom met, saan a siak ti pudno nga inana. Ni Caridad nga immuna nga asawam ti pudpudno nga inana. Saan met siguro a dakes no bagbagaam. Sikan a ti inana ta nabayag met a pimmusay ni Caridad. Ay, diak kayat. No maipapan kadagiti abambanag, diak kayat ti makibiang. Dimo kayat ti makibiang, kunam. Ngem agipulpulongka met kaniak. Imbagak laeng a tapno ammom ti mapaspasamak. Ania ti ar-aramidenyo ditoy siledko, Tatang? Pudno kadi nga adda lalaki a mangitultulod kenka ditoy balay, Florence, anakko? Ha? Ibagam ti pudno kaniak. Dinak ulbodan ta adda nakakita kadakayo. Ay, kua, Tatang. Asino daydiay a lalaki? Ni Jason, Tatang. Isu ti nobiok. Ania? Nobiom, kunam? Saanka pay a nakaturpos iti panagadalmo? Ngem kayatmon ti makiasawa, anakko? Aniaka la ketdi met, aya? Ammom met a nangato ti arapaapko para kenka. Ay, nawaw! Overacting kay man a kunakon, Tatang. Ha? Saan a gapu ta inaklonko ni Jason ket kayatko metten ti makiasawa, Tatang. Ipalpasmi pay ti panagadalmi. Kasano ngay no? Awan pagdanaganyo, ta ammomi ti limitasionmi. Nasayaat a lalaki ni Jason ania. Saan a kas iti dadduma dita. Daydiay ti nobio ni Florence? Wen, isu daydiay. Jason kano ti naganna. Ah! Nataer met gayam, Nanang. Ay, nawaw. Agsardengka man sika, Claire. Apay kadi, Nanang? Nataer met nga ibagbagam. Saan a kasdiay ti nataer ania. Ay, nawaw. Ket sika, no makirelasionka, agbirokka iti natataer ngem iti daydiay a Jason. Ay, ket siempre a, Nanang, ammok daytan. Very good, anakko. Dika agpaabak iti daydiay a Florence. Ay, wen a. Kaano pay a nagpaabakak iti daydiay a half-sister ko, Nanang? Kasta ti kayatko kenka. Immalaka kaniak a palaban. Aglutokan ken aginnawka sika, Florence. Wen, Auntie. Ken agdaluska pay gayam ditoy balay, ha? Ni Claire ngay, Auntie? Ania met ti aramidenna? Kitkitaem a busy ni Claire. Uray siak, Auntie. Adu met homework ko. Ay, nawaw. Aramidem ketdi ngaminen dagiti ipapaaramidko tapno malpasen. Diyo met ngamin ibaon ni Claire tapno nabibiit koma a malpas no agtinnulongkami. Na, ta agreklamoka pay laeng dita. Uray adda ni Claire ditoy balay ket kasla siak met laeng ti makitkitayo. Ay na, awanen ti adu pay a sao. Aramidem ketdi ti ipapaaramidko no dimo kayat ti maungtan. Umayak man, Apong. Adda kadi ibagam, Apo? Awan, Apong. Aramidek laeng ti homework ko ditoy. Ta no addaak idiay balay, ket kanayon nga ibaondak ni Auntie Gloria. Ania? Uray adda ni Claire idiay, ket kasla siak laeng ti makitkitana, Apong. Ay, nawaw. Agingga gayam ita, ket kasta ti tratona kenka. Wen, Apong, no saan laeng a pimmusay ti inak, saanen a makiasawa ni Tatang iti sabali. Ngem ania ngay ngarud, Apok? Saantayo met a tengngel ti biag ti inam. Saanakon a komportable idiay balay, Apong. Agnaedak san ditoy balayyo? Ay, wen a. Mabalin latta met, Apok. Pudno, Apong? Wen a, tapno adda kadkaduak. Ditoyka met a nagnaed idi ubingka pay laeng. No kasta, okay laeng kenka nga agnaed ni Florence iti ayan ni apongna? Wen, baket. Kinasaritanakon ni Nanang itay. Ay, nawaw, kasano no mapan idiay ket saan a mabantayan ti inam? Ammo ni Nanang ti ar-aramidenna. Ken maysa, apokona met daydiay. Sigurado a dina ipalubos a maisagmak ni Florence. Sa pay adda boyfriendna. Masapul a mabantayanda. Ammoda kano metten ti limitasionda, baket. Saan a mabalin nga agnaed ni Florence idiay. Asino ngay ti ibaonko no idiay ti pagnaedanna? Napaulimekka met. Ah? Ay, kua lakay. Napanunotko laeng a sabali latta no datayo a dadakkelda ti mangasikaso kadakuada. Saan met a mabalin nga ipilitko ti kayatko, baket. Kayat met laeng ngamin ni Florence ti agnaed idiay ket. Nakaturposta metten iti kolehio. Agpadata payen nga adda natalged a trabahona. Panagkunak ket mabalinen nga agkallaysata, Florence. Kasaritatanto ti pamiliak, Jason. Panagkunam kadi ket umannugot ni tatangmo? Sigurado daytan. Addata metten iti husto nga edad. Daydiay laeng a no makibiang manen ti stepmother-ko. Agingga kadi ita ket? Ammom met a saan a nasayaat ti tratona daydiay kaniak idi. Diak ammo a no nagbalbaliw metten. Amangan no nakaamirisen. Saantayo a sigurado. Ania ngarud ti aramidenta ngay? Mapanta latta idiay balay. Ibagata ken tatang ti planota. Naimbag nga aldawyo, Auntie. Adda kadi ni tatang, Auntie? Apay ni Robert? Ania ti masapulyo kenkuana? Napateg ti ibagami kenkuana, Auntie. Ay, nawaw. Ania ti ibagayo kenkuana aya? Planomi ngaminen ti agkallaysa. Ania? Agkasarkayon? Wen, Auntie. Adda kadi urnongyo? Kabaelanyo ti aggastos? Adda met bassit urnongmi, Auntie. Agpadakami metten nga adda trabahona. No kasta, agtrabtrabahokayo gayamen? Wen, Auntie. Mangup-opisinakami ken Florence. No kasta, adda gayamen kuartada. Napaulimekkayo met, Auntie. Ah? Ay, kua. Awan met ketdi. O sige, panawankayo pay, a, ta iruarko ti termos. Agkapetayo, kabayatan ti panagsasaritatayo. Adu pay ti kayatko a maammuan maipapan kadakayo a dua. Pagnaedan ngay da Florence ken Jason kalpasan ti kallaysada, lakay? Dayta ti diak ammo, baket. No kayatda, mabalin met nga agnaedda pay ditoy balay. Okay laeng kenka? Ay, nawaw. Siempre, a, putotmo met ni Florence. Adda madlawko kenka, a. Ha? Madlawko a simmingpetka. Saanka met a kasta a sigud. Unayka la ketdi metten aya, lakay. Sigud met a nasingpetak. No maipapan ken Florence nga anakmi ti immuna nga Dimon isawang no aniaman ti ibagam koma kaniak, ta ammok daytan. Ania? Nasaysayaat met laeng no agnaedda ditoy, tapno adda kaduatayo. Nangruna ita ta nakapsutka metten. Dimon kabaelan ti agtrabaho. Ti kunada ket simple laeng ti kasarda, ngem saan met, nanang. Wen ngarud, a, nagpa-cater-da pay. Mano ngata ngay met ti ginastosta? Dayta ti saanko a sinaludsod. Agasem man. Kabaelanda met gayam nga igastosan ti kastoy a kasar. No sikanto met ti makiasawa, mas bongga pay ngem ti kasar ni Florence ti kasarmo, anakko. Kasano ngay ket construction worker laeng met ti nobiok, nanang? Sika ketdi met, Claire. Mabalin met a sukatam daydiay a construction worker. No dina maipaay ti kasar a kayatmo, sukatam ketdin. Ania? Diak kayat a maartapannaka daydiay a Florence. Nalawag kadi, ha, Claire? Wen, nanang. Ay, wen gayam. Pagnaedanda ngay kano no malpas ti kasarda? Kinasarita ida ni tatangmo, ket agnaedda idiay balay. Ay, nawaw. Immannugotkayo, nanang? Common sense kadi, anakko. Professional dagita nga agassawa. No idiay balay ti pagnaedanda, o, di mairanudtayo. Isu a sika, agsingsingpetka kadakuada tapno dida makadlaw. Siguradokayo kadi, Florence? Idiay ti pagnaedanyo, apok? Kinasaritanak ngamin ni Tatang, Apong. No agpatakderkayo ngay iti balayyo? Ha? Madanagannak laeng, apok. Amangan no dakesto ti trato ni Gloria kadakayo. Nasayaat metten ti pannakisaritana kaniak, Apong. Amangan no agin-agin laeng daydiay. Ngata? Saantayo nga ammo, apok. Amangan no agpampammarang laeng. Amangan no adda gayam ilimlimedna a talentna. Ket maysa met gayam a best actress daydiay nga stepmother-mo. Ni Apong a talaga. Nagsueldokayo kadin, Florence, nakong? Apay koma, Auntie? Amangan no adda pay kuartam dita. An-anuenyo ti kuarta aya, Auntie? Maigatang koma iti sidaentayo, a. Naibusen ti bangus a ginatang ni Jason, Auntie? Naibusen, anakko. Adtoy ti 500, Auntie. Dakayo metten ti makaammo no ania ti kayatyo a gatangen. Kukuakon ti supli? Sige, Auntie. Keep the change. Ay na, agyamanak unay, Florence. Kastoy gayam ti rikna no professional ti anak. Ita laeng a napadasko, ta saan pay met a nagturpos ni Claire. Dakayo ketdi met. Ay, wen gayam, nakong. No mabalin, ket pakibayadyo met laengen ti bill ti kuriente ken danumtayo. Awan pay ngamin kuartami ita ket. Narigat met no maputdantayo. Ania ngata no agipatakderta laengen iti balayta, Florence? Mapampanunotko met laeng dayta, lakay. Saanko a maanusan ti ugali ti stepmother-mo. Apay, dimmawat manen iti kuarta kenka? Wen, baket. Talaga a rupat kuarta daydiay nga stepmother-ko. Saanto pay nga dumawat ni tatang iti kuarta kadata, isu pay ketdi. Wen ngarud a. Ay, panagkunak, pudno ti naibaga ni Apong kaniak. Agpampammarang laeng ni Auntie Gloria tapno makalibre. Anian ti kasta nga ugali ti maysa nga ina? Wen gayam, pudno kadi nga nagikkaten ni Claire? Dina ituloy ti panagadalna? Wen kano, adda kano met ngamin bagsakna. Ket kasanoda ngaruden no awanta ditoy? Apay, ipalubosmo a maartapannaka daydiay a Florence, Claire? Ay, adu ngaruden ti bagsakko, nanang. Ay, awan ngaruden a no kasta. Naimbag pay ni Florence. Agpatakderda kano payen iti balayda. No kasta, pumanawdan ditoy balay, nanang? Dayta ngarud ti parikutko ita. Nayonam pay laeng met. Apay kano a pumanawda, nanang? Ay, diak man ammo kadagidiay nga agassawa. Amangan met no nakariknada, nanang. Amangan no ammodan nga agpampammarangka laeng. Apay nga agpatakderkayo pay laeng ngamin iti balayyo, Florence, nakong? Kasapulan, Auntie. Ay, nawaw. Nalawa met ti balay a pagnaedantayo. Maymayat met laeng no adda bukodmi a balay, Auntie. No malpas ti balayyo, pumanawkayon ditoy. Wen, Auntie. Di agsisinatayo manen. Ay, nalaing nga agdrama daytoy a tao. Ti kunana siguro, ket saanko a nangngeg ti nagsaritaanda ken ni Claire idi napalabas nga aldaw. O, napaulimekka met, nakong. Nakapagdesisionkamin ken ni Jason, Auntie, ket saanen nga agbaliw dayta. Okay. No kasta ti planoyo, ania ngay ngarud? Ay, dinakon maloko ita, Auntie. Ammok ti makagapu no apay a kayatyo nga agnaedkami ken ni Jason iti daytoy a balay. Ay, kamaudiananna, nalpas met laengen ti balayta, lakay. Mabalinen ti umakar, baket. Kasaritakto ni Tatang. Wen, baket, tapno ammona. Narigat met laeng nga agpayso ti agan-anos ditoy. Kunak la ketdi no nagbalbaliwen ti stepmother-ko. Saan, ta ti sueldota laeng met gayam ti kayatna. Awanen maaramidantayo dita, baket. Kastana siguro metten a. Plastik la unay met. Kayatna ti mairanod, ngem dina met ammo a tratuen iti nasayaat datao. Agpakadakamin, Tatang. Mabalin ti sumurot, anakko. Ah? Asideg laeng met ti balayyo. Ay, wen a, Tatang. Mabalin latta met no kayatyo ti agpasiar idiay. Sadino ti papananyo aya? Iti ayan da Florence. Ania ngay ti aramidem idiay? Awan met ketdi. Kayatko laeng ti sumurot kadakuada. Sumurotka, ngem agawidka met la a dagus, ha? Wen, baket. Dika madanagan, ta saanak nga agnaed idiay. Agrubbuattay ngaruden, Tatang. Agur-urayen ni Jason idiay ruar. Di Dikay met matagtagari dita, nanang. Masikuranak la unayen. Sipud pimmanaw da Florence ditoy balay, parikuttayo metten ti kuarta. Adda met pension ni tatang. Kurang daydiay a gastosentayo ania. Ket, kasano ngaruden dayta, nanang? Awanen a, masapul nga agtrabahoka. Ania? No inggaedmo koma ti panagadalmo, di professionalka koma metten a kas ken ni Florence. Nalaing ni Florence, nanang. Ania ngarud ti maaramidek ket immalaak met kadakayo a kuneng? Ania ti kunam? Ulitem man. Basta, kasdiay, nanang. Ket basolko ngarud ita? Awan met imbagak a kasta, nanang. Ha, ti kunam ketdi, kurangka iti diskarte. Agtrabahoka metten tapno makatulongka kadakami ken tatangmo. Nakababain met ti agpatulong ken Florence. Agyamanak la unay, ta nakaumayka ditoy ospital, Florence, anakko. Makapakigtotkayo met, tatang. Kaano laeng idi limmasinkami. Ita, kasta metten ti napasamak. Ayannan ngay ita? Adda iti ICU. Ania ti kuna ti doktor, tatang? Amangan no mabayagankami pay ditoy. Adda kuartayo dita? Ti laeng pensionko ti adda ditoy, anakko. Ala, mangtedak lattan iti kuarta kadakayo. Uray dakes ni Auntie Gloria kaniak idi ket tulongak latta. Ay na, agyamanak la unay, anakko. Immalaka iti inam a nasayaat ti panagpuspusona. Kumustakayon, Auntie Gloria? Agyamanak unay, anakko. Ania ti imbagana, tatang? Diak met maawatan. Agyaman kano kenka, anakko. Agpaimbagkayo a tapno adda ti katulongan ni tatang. Diak ammo no agsubli pay ti sigud a pigsak. Ania kano, tatang? Dina kano ammo no agsubli pay ti sigud a pigsana. Adda kaasi ti Dios, anti. Basta tulonganyo ti bagiyo. Ay, nawaw! Respetuen ken ayatem ti kabbalaymo. Dika koma agbalin a naranggas. Ta amangan no iti udina, ket ti gayam tao a kaguram ti mangtulong kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Pudno kadi, Jackson? Ay, nawaw. Kasangsangpetko laeng, apa manen ti ipasungatmo, sika Winnie? Wen a, ta agburburek ti darak iti indanonda kaniak. Ania ti indanonda kenka aya? Pudno kadi nga i-chat-chatmo daydiay a Mirasol, a? Mirasol? Asino a Mirasol? Ni Mirasol a taga-Laud, a. Asino koma pay nga iti sabali? Saan met? Apay koma nga i-chatko? Ket awan met napateg nga ibagak kenkuana. Anay ko. Apay nga agsipatka ngay? Ha? Saan a siak ti ul-ulbodam, a? Ta nabasak dagiti chatmo kenkuana. Impabasana kaniak. Diak ammo a kursunadam gayam daydiay. Ah? Daydiay laeng gayam. Awan daydiay, Winnie. Ang-angawek laeng ni Mirasol. Ngem sika ti pudno nga ay-ayatek, Winnie. Promise. Promise, tarupam! Ibatik man pay ti apokoyo, nanang. I-deliverko ti Shanghai ken chili paste nga orderda. Ay, wen a, mudtoy ti apok. Agyamanak unay, nanang. Agurayka. Apay a kasta ti itsuraem? Nagsangsangitka sa met. Ah? Ay, awan daytoy, nanang. Okay-ak laeng. Saanka a makapaglibak kaniak. Am-ammokan, anakko. Ni Jackson kadi ti makagapu. Isu't nangpasangit kenka? Kinapudnona, ni Jackson nga agpayso, nanang. Kunakto met. Ania ti inaramidna aya? Nagbabai manen? Icha-chatna ni Mirasol a taga-laud, nanang. Ania? Naimbag laengen a ta nanakem a babai daydiay a Mirasol. No adda gayam ti sabali a kursunadana, itedmon ti wayawayana. An-anuem ti lalaki a kasta ti galadna. Sayang laeng ti luam, kunakto met. Ngem kasanoak ngay met, nanang? No kasta a klase ti lalaki ti maasawam, awan lat ammok, anakko. Sigurado nga agkonsumisionka. Ania ti sidayo, nanang? Nay, addaka met manen, Jackson. Umayak makipangan, nanang. Awan met ngamin naluto a makan idiay balay. Awan sa metten plano ni Winnie nga agluto iti kanenmi. Oh, di sikan ti agluto. Apay ngamin nga iyur-uraymo pay laeng kenkuana? Saanko a trabaho ti agluto, nanang. Sipud nagdennakami ket isu aminen. Ita laeng a saan a nagluto, ta nasakit ti nakemna kaniak. Ania manen ti inaramidmo aya? Apay a nasakit ti nakemna kenka? In-chatko laeng met ni Mirasol a taga-laud, nanang. Ania? Iti ania a gapu ngamin nga i-chatmo ni Mirasol, ket ammom met nga adda karelasionmo? Awan laeng met daydiay kaniak, nanang. Pagang-angawak laeng met ni Mirasol. Kasano no mauma ni Winnie ket panawannaka? Saanto a mapasamak dayta, nanang. Saan a kayat ni Winnie nga agsinakami. Ngamin, ammona a siak laeng ti lalaki a nangaklon kenkuana. Ania? Pudno met, nanang. Siak laeng met ti natured a nagdadun kenkuana uray ammok a maysa metten a single mom. Uray mamin-ano pay a lukuek, saannak a panawan daydiay, ta mabuteng nga agmaymaysa, nanang. Ammom no ania ti is-istoriaen ni Jackson kadagiti kalugarantayo, anakko? Ania manen, nanang? Uray mamin-ano a lukuendaka ket saanmo kano a kabaelan a panawan, ta isu laeng kano met ti nangaklon kenka uray segunda manoka. Ania? Dimo kano maaramid ti makiwinnaswas kenkuana, ta kabutengmo kano ti agmaymaysa. Talaga nga agraraman daydiay a lalaki, a. Isu met la gayam a nagadu ti babbai nga icha-chatna. Ti gayam adda iti panunotna ket saanko a kabaelan a panawan. Wen a ta segunda manoka ngarud kano. Saan a siak ti irurumen daydiay a lalaki, ta kinkinnanna ti kuarta a nagrigrigatak, nanang. No siak ti sika, isinam ketdin. An-anuem aya ti kasdiay a lalaki? Proud la unay met iti bagbagina. Mangankan. Naglutoak iti naimas a sidaem. Manganka, tapno adda ipigsam nga agimpake. Ay, nawaw. Ania ti kayatmo a sawen, Winnie? Pumanawkan iti daytoy a balay. Ania? Agsinata ketdin. Diakon maanusan ti kasta nga ugalim. Daytoy ti laglagipem a, Jackson. Saanak a mabuteng nga uray agsinata. Ngamin, agbiagkami latta iti anakko nga uray awanka. Aha? Sino koma ngay ti dadduma a makaanus iti kas kenka a segunda mano? Panagkunam kadi, ket adda pay laeng mangaklon kenka? Awanen, Winnie! Awanen! Basta pumanawkan! Diakon kayat a makita ti panagruprupam iti daytoy a balay! Naawatam! Na, kunak la ketdin no asino ti simmangpet. Sika met gayam, Jackson. Nagawidak a, ta nagsinakamin iti daydiay a segunda. Segunda? Asino koma pay, nanang? Daydiay a Winnie a. Segunda mano a babai. Ay, nawaw. Nagturedka metten a mangisawang iti kasta. Pudno met, nanang. Second hand met daydiay a Winnie. Single mom nga agpayso, ngem mapangnamnamaan met. Para makita no adda pay laeng mangaklon kenkuana nga uray addan anakna. Adda latta met siguro a. Asino met ti mayat a mangasawa iti segunda mano a babai? Asino met ti mayat a makiasawa iti lalaki a dina ammot makontento? Agbabawinto daydiay a Winnie, nanang. Uray pupuotenyo. Adda kadi rason tapno agbabawi? Kitaem a, ta amangan no inton madamdama ket sika ti agbabawi. Ita man pay nga awan ni Jackson ditoy balayyo, Winay, anakko? Awan a, ta pinapanawko, nanang. Ania? Pinapanawmo kunam? Wen, nanang, awankamin. Ay, nawaw! Pudno, anakko? Nakiwinnaswaska iti daydiay a lalaki? Na, naragsakkayo met, nanang. Awankayon ken ni Jackson? Husto kadi ti nangngegko? Wen, nanang, awankamin nga agpayso. Ay na, agyamanak la unay, Diosko. Ay, agyamanak ta inikkatmo ti lalaki a sakit ti ulo ti anakko. Ni nanang met. Ay, no ammom laeng, inaldaw a madadanaganak no saankayo a makitkita iti apok. Nangruna pay ket daydiay a Jackson ti kaduayo ditoy. Panagruprupana pay laeng ket ammokon a saan a mapagtalkan. Tulongankan, Winay. Saanen, Joey. Nakababain met kenka. Ania koma ti pagbainam ngay? Amangan no. Dika madanagan. Ta agpadata met a single. Awan agunget no tulonganka a mangbagkat kadagiti ginatgatangmo. Kasano a naammoam nga awankamin ken ni Jackson? Siempre, adda nangidanon kaniak a. Kaano pay a nagsinakayo? 6 a bulanen ti napalabas. Apay a nagsinakayo ngay? Dimon saludsoden no apay. Basta kasdiay. Nalabit a saan a dakami ti para iti tunggal maysa. Isu a napasamak ti kasdiay. Amangan no siak a talaga ti para kenka. Dinak man angawen sika, Joey. Pudno ti bagbagak ania. Idi pay a kursunadaka, Winay. Ket ita, ta single-ka manen, saankon a sayangen daytoy a gundaway. Narigat met no maun-ananak manen. Nasalawko ni Joey dita dalan itay. Ania ti inaramidna ditoy balayyo, Winay? Sinarungkarannak, nanang. Ania? Dimo ibaga nga agdatdaton daydiay a lalaki kenka, anakko? Agdatdaton nga agpayso, nanang. Nay, nay, nay. Kitaem a, narigat ti mailaw-an manen, kunakto met. Sabali ni Joey, sabali met ni Jackson, nanang. Amangan no. Am-ammoyo met dagiti dadakkel ni Joey, nanang. Wen a, ngem sabali met ni Joey, anakko. No para kaniak ket mapagpiaran ni Joey. Planok ngaruden ti mangaklon kenkuana, nanang. No kasta ti kunam, suportaranka latta iti planom, anakko. Ket sapay la koma a ta pudno a mapagpiaran ni Joey. Nangngegko ti nagan ni Winnie, kabayatan ti panagsaritayo iti kumarem itay, nanang. Apay daydiay, anakko? Apay ni Winnie? Husto kadi ti nangngegko, nanang? Agdatdaton ni Joey ken ni Winnie nga ex-ko? Wen kano met, inaklonna ketdin a. No kasta, adda gayamen relasionda. Ay, nawaw. Ania koma ita kenka no adda relasion dagiti dua? Awan lat ammok dita, nanang. Na. Maumanto met laeng daydiay a Joey ken Winnie, ket panawannanto met laeng. Negatibo met a kanayon ti rumrummuar iti ngiwatmo, sika Jackson. Ibagbagak laeng ti pudno, nanang. Awan agbayag ken awan makaanus iti segunda mano a babai. No kasta ti kapanunotam, dimo iramraman ti sabali a tao. Inaklonmo met gayamen ni Joey. Wen, nobiok ni Joey ita. Apay kadi? Ay, no, patpatiem met ti ibagbaga daydiay a lalaki kenka. Dimo laeng maaklon nga adda responsable a nobiok ita. Kammalika idi imbagam nga awanen ti lalaki a mangaklon iti kas kaniak. Ita laeng dayta, maumanto ni Joey kunakto met. Ay na, saan a kas kenka ni Joey ania. Oho, pagkunam met. Nasayaat a tao daydiay. Saan a kas kenka a sadut la ngaruden, babaero pay. Na, saanak a babaero ania. Pagang-angawak laeng dagidiay a babbai. Ammokon dayta nga style mo, Jackson. Am-ammoka, Jackson. Ammok ti ugalim. Ania la unay aya ti nakitam iti daydiay a Winnie, Pare Joey? Ha? Nataerka, pare. Apay a kasdiay a babbai pay laeng ti kayatmo? Nasayaat ni Winnie, Pare Jackson. Nagum-umaan ti adu a lalaki daydiay a babai, pare. Ex-ko daydiay a Winnie, pare. Saanna nga imbaga kenka? Ammok nga ex-mo ni Winnie, ngem saan a parikut dayta kaniak. Ania? Basta siak, ipatpategko la unay ni Winay. Kayatmo ti segunda mano a asawa? No planom ti mangdadael iti relasionmi, maysa laeng ti maibagak kenka, Jackson. Saanka nga agballigi iti kasta planom. Ay, no. Ita laeng dayta. Talaga a tangsit daydiay nga ex mo, Winay. Asino nga ex ko? Ni Jackson a. No kasta, kinasaritanaka daydiay a lalaki? Wen. Ket ania manen ngay ti insawsawangna? Kayatmo ti segunda mano a asawa? Kunana ketdin kaniak. Ay, nawaw. Nagpuskol a talaga ti panagruprupa daydiay a lalaki. Ha! Nasakit la ketdi ti nakemna, ta dina namnamaen nga adda lalaki a mangaklon iti babai nga inrurumenna iti kasta unay. Talaga kadi a dika agsardeng, sika, Jackson? Kasangsangpetko laeng, nanang. Pangaasiyo man, ta saan a sermon ti ipasungadyo. Aglablabeska. Awan babainmo a mangperperdi ken ni Winnie kadagiti kalugarantayo. Awan babainmo a mangibagbaga a segunda mano diay tao. Apay, nanang, ania ti dakes no ibagak a segunda mano daydiay a babai ket pudno met? Aniat' itangtangsitmo aya? Ta biagmo ketdi ti urnosem. Saan ket a biag ti ex mo ti bambantayam. Wenno, saanka a maka-move on isu a kastaka? Siak, saan a maka-move on ken Winnie? Ni nanang met, nabayagen a naka-move onak. No pudno ti ibagbagam, apay ngarud a dimo sardengan diay tao? Kalpasan ti 2 a tawen a panagurnongta, matungpal met laengen ti kallaysa nga arapaapta, Winnie. Agyamanak unay kenka, Joey. Para iti ania? Agyamanak a, ta uray ania pay a panangdadael ti aramiden dagiti tattao kaniak, uray sangkaibagada a segunda manoak ket addaka latta, dinak pinanawan. Gapu ta ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay-unay, Joey. Ikarik kenka a saanka nga agbabawi a siak ti inayatmo. Sadino ti papananyo, nanang? Ay, nawaw, kasar da Winnie ken Joey ita. Mapantayo a. Dakayo lattan ti mapan? Ania? Saanak nga agbibisin, ania? Uray dimo ibaga, ammok lattan, Jackson. Ni nanang met. Ammok lattan a madi ti riknam. Ngamin, adda lalaki a mayat a mangikallaysa iti babai nga indadanesmo. Nagasat la unay ti anakmo, Mare Gloria. Pudno la unay, Mare. Nagasat ta nasayaat a tao ni Joey. Inkasarna pay ti anakko nga uray sangkaibaga ti dadduma a segunda mano. Nasayaat ken nagaget met ngamin ti anakmo, Mare. Uray no nailaw-an idi, ket naurnosna met ti biagna. Ni Jackson ngay met, Mare, kaano met a mangasawa? Ay, diak man ammo iti daydiay a tao. Insukat met ti nobiana a taga-kabangibang a barangay. No kasta, awandan ken ni Trina? Awanen a, Mare. Adda metten sabali a nobio ni Trina. Ay, nawaw. Kaasi met a no kasta, Mare. Nakarma daydiay. Kunam lan a sino ngamin no agsasao. Ania ngay ita? Palpak met ti love life na. Agpasadaka kadi ita, Joey, lakay? Wen, baket. Apay koma? Amangan no mabalin nga idagasmo ti order ni Nana Lorna idiay balayda. Ania ti orderna kenka aya? Shanghai, lakay. Isu pay koma met daydiay a. Isaganam ngarud, ta idagasko iti ayanda. Agyamanak unay a. Awan rumbeng a pagyamanam, baket. Agassawatan. Isu a rumbeng laeng agtinnulongta. Ay, wen gayam. Ibatik ti cellphone ko. Paki-charge monto no adda ti kuriente. Nalubat met ngamin. Saanmo nga itugot? Saanen. Saanka a madanagan no pakibiangak ti cellphone mo? Ania koma ti pagdanagak ket awan met ilimlimedko kenka. Isaganam ketdin ti order ni Nana Lorna. Ta agrubbuatak inton madamdama. Ania ti inaramid daydiay a Joey ditoy balay, nanang? In-deliver-na ti Shanghai nga order-ko ken ni Winnie. Apay kadi? Ha? Oh, makitam, agtintinnulongda nga agassawa. Ne, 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 ne. Kasla adda man kayatyo a sawen iti kasta nga imbagayo? Sika koma ti asawa ni Winnie ita, no inaramidmo laeng ti pagrebbengam. Napalabasen daydiay, nanang. Awan pagbabawyam? Ti la salsaludsodenyo met. Ania ngay ita? Sika met a natangsit ti saan a nakaasawa. Sika ti agmamalas. Karmam la ketdi dayta iti inar-aramidmo ken ni Winnie idi. Ni nanang met. Agtalangka ngamin. Agpanunotka iti maminribu, sakbay nga agsaoka, wenno aramidem ti maysa a banag. Dika aglablabes, ta ne, narigat ti makarma. Ay, nawaw! Ti panangibabain wenno panangidadanes iti padam a tao ket saan a pakaydayawan. Laglagipentayo koma a ti tao a mangibaba wenno mangidadown ket isu met laeng ti mangipababa wenno mangidown iti mismo a kinataona. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! An-anuem ta pala ti di, lakay? Adda la aramidek iti bakan ti alo tay, baket. Ay, nawaw. Apay a kutsem manen ket riri ngarud daydiay a daga? Aramidek ketdi a paradaan, tapno adda met pakairanudak a. Inton madamdama, dayta manen ti pagaapaanyo nga agkakabagian. Siempre, ilabanko met ti karbengak iti daydiay a daga a. Iti ania a gapu nga agpaabakak ngay? Wen a, ngem urayentayo a malpas ti hearing a, lakay. Ay, saan! No mauray pay laeng, kaanonto pay ngarud. Amangan no mano a tawen pay ti mauray. No apay ngamin a dimo kayat a pagguduaanyo lattan nga agkabsat? No immannugotka koma idi pay, o di nalpasko man? Saan a mabalin kunak ngarud. Kukuak daydiay a daga, ta siak ti nangipatawidan daydi tatang. Isu a nawayaak a mangaramid no ania ti kayatko. Idiay sa met ti pagparparadaan ni Rafi a kaanakanta. Awan bibiangko iti daydiay a Rafi. Isu metten ti makaammo nga agbirok iti pagparadaanna. Ay, awanen, sigurado nga apa manen dayta. Ammom a napudot ti dara ti kaanakam kenka. Karkaruem pay laeng ngamin. Nanang, pagbalinen metten ni Uncle Teddy a paradaan ti dagayo. Dimo lattan ikaskaso ni Uncle mo. Amangan no inton madamdama ket paritannak nga agparada idiay. Makisaritaka latta a nasayaat kenkuana, anakko. Adda met karbengak iti daydiay a daga. Naagum met ngamin daydiay a kabsatmo, nanang. Apay ngamin a dina kayat a pagguduanyo daydiay a daga? Ti kayatna ket bukodanna laeng. Urayentay lattan no ania ti resulta ti kaso. Makapaasar daydiay a lakay. Gapu ta agul-ulimekkayo, kasdiay metten ti aramidenna. Ay, nawaw. No makiapaka ken uncle mo, saan met laeng nga agpaabak daydiay. Isu pay ketdi a pagsakitan ti ulom. Dina panunoten a lakayen. Dandanin ti apitna. Ay, saan a nasayaat ti kasta a panagsasaom, anakko. Madi man ti kasta. Pudno met, nanang. Lakayen, ngem naagum pay laeng. Maitugotna ngarud dayta a daga no matay. Ania ti kunam, Teddy? Iparadak ti tallo a lugantayo iti bakan ti alo tay, baket. Naa, Iti ania a gapu ket nalawa met ti arubayantayo? No saanko nga aramiden ti kastoy, amangan no tagikuenda metten daydiay a daga. Unayka la ketdi metten aya ti di lakay. Praktikalak laeng, baket. Dimo met la maitugot dayta a daga no matayka. Isu a mabalin kadi, dika agbalin a naagum. Saan a kinaagum ti kastoy nga ar-aramidek. Ilablabangko laeng ti para kaniak. No immannugotka laeng koma a pagguduaanyo nga agkabsat, di nasayaat koma. Awan koma ti pagparikutam ita. Ti naibaga ni Tatang kaniak idi sibibiag pay, ket siak ti pangipatawidanna iti daydiay a daga. Adda pammaneknekmo a kasta ti imbaga ni Tatang kenka? Amangan met no agar-aramidka laeng. Ti luganmo ngay, anakko? Imparadak, Nanang. Idiay? Iti daga daydiay apong a pagap-apaanyo ken Uncle, a. Ay, nawaw. Amangan no agunget ni Uncle mo no makitana ti luganmo idiay. Ay, Nanang, sigoden nga idiay ti pagparparadaak. Apay koma nga iimutna ngay? Paradaantayo amin daydiay, a. Ammom met ti ugali ni Uncle mo. Nagul-ulimektayo idi pinullatanna ti kanal, ta ti kunana ket dagana daydiay. Ita, agraman paradaan, iparitna. Diak man ammo ken ni Uncle mo, ngem sigurado a makaunget daydiay no makitana a nagparadaka idiay. Anusanna a, ta awan dadduma a pagparadaak, Nanang. Saan met a mabalin nga agparadaak dita kalsada. Asino met ngata ti awanan bain a nagparada ditoy paradaak? Cheryl! Apay kadi, Tata? Asino ti akinkukua iti daytoy a lugan? Amangan kunak nga am-ammom. Ita laeng a nakitak daytoy a lugan ket. Lugan ni Rafi a kaanakam dayta, Tata. No saanak nga agbiddut, kagatgatang dayta a luganna. Ania? Apay kadi, Tata? Awanan bain daydiay a Rafi, a. Asino ti nangibaga kenkuana a mabalinna ti agparada ditoy? Agraraman dayta a tao, a. Ket no sigud met a dita ti pagparparadaanna, Tata. Saanen ita. Ania? Mabiit man laeng ta kasaritak dayta a tao. Rafi! Rafi! Rummuarka dita! Apay kadi aya, Uncle? Nakalalaawkayo, ket matmaturog ti tao. Asino ti nangibaga kenka a mabalinmo ti agparada iti paradaak, ha? Ay, nawaw, maipariten ti agparada iti daga daydi apong. Awan karbengam nga agparada idiay. Tagikuam man ngamin a kunakon. Ikkatem daydiay a lugan idiay, kunak ni. Nawaya pay met a. Ikkatem wenno? Nalabesen ti kasta kinaagumyo, Uncle. Saan a siak ti kalkalabanam? Adda karbengan ni Nanang iti daydiay a daga. Agpadakayo laeng. Isu a dimo kuna a tagikuam. Agraramanka met. Kanayon laengen nga agiskandaloka. Ania manen ti mapaspasamak ditoy? Bagbagaam ta anakmo, sika, Mercy. Awan babainna a nagparada iti paradaak. Nalawa pay met, kabagis. Ay, basta! Ikkatenyo daydiay a lugan. Ta no saan, sigurado a diyo magustuan ti aramidek. Nakababain la unay ti kasta nga ar-aramidenyo, Teddy. No agul-ulimekak laeng, amangan no dumakkel ti ulo daydiay a Rafi. Agparada laeng met, apay nga iparitmo ngamin? Wen a, ta amangan no tagikuaenna ketdi. Ay, naapo aya, Teddy. Nakababain kadagiti kalugaran a makangkangeg iti apayo. Awan bibiangko kadagita a kaarruba. Ay, nawaw! Apay, isuda aya ti mangpalpalamut kaniak? Saan met? Dayta a daga laeng ti saanyo a pagkinnaawatan? Mannakibiangto met daydiay a Rafi. Wen a, ta kabsatmo ti inana. Adda met karbenganda iti daga daydi tatang. Talaga ketdi a sairo daydiay a kaanakak, a? Ket uray sika met, maysaka met a sairo no dadduma. Ay, awanen, nakababain manen kadagiti kaarruba. Kasano met ngamin? Naagum ni Uncle, Nanang. Idi sibibiag pay ni Apong, idiayen ti pagparparadaak. Ita nga awanen ni Apong, iparitna ketdin. Di met imbagak kenka a dika agparada idiay. Sadino ngarud ti pagparadaak, Nanang? Awan met nalawa nga arubayantayo. Alangan met a dita kalsada ti pagparadaak. Wenno saan, kasaritam koma pay ni uncle mo, anakko. Nagpakadaka koma pay a sakbay a nagparadaka. Ay, Nanang, iti kasdiay a kinaagum ni Uncle Teddy, narigat ti makisarita kenkuana. Sigurado a dina met laeng ipalubos nga agparadaak idiay. Di uray pay ipakadak kenkuana. Ay, nagrigaten aya ti kastoy. Nanang, Ilabanyo met ngamin ti karbenganyo a. Dikay agul-ulimek. Dikay agpaabak iti naagum a kabsatyo. Asino aya ti akinkukua iti daydiay a daga, Nana Mercy? Daydi tatang a. Pagguduaanmi koma ken Teddy a kabsatko. Adda met gayam karbengam idiay, Nana. Wen, ngem ti kayat ti kabsatko ket bukodanna. Anian ti kasta a galad ti maysa a kabsat? Wen ngarud, nakkong, isu pay ketdi ti makagapu no apay a napudot ti dara da Teddy ken Rafi iti tunggal maysa. Kanayonda met ngamin nga agsubang, Nana. Ita laeng manen a kimmaroda. Dayta a paradaan manen ti makagapu. Ania ti desision ti korte aya, Nana? Awan pay ngarud, ngem no agpakumbabada koma a dua, no awan koma ti naagum, awan koma ti riri. Talaga nga adda dagiti kabagian a kasta, Nana. No daga ti saritaan, uray kammali ti ilablabanda, sige latta. Nangidulinam iti toolsko, baket. Apay manen ti toolsmo, sika, Teddy? Adda latta rimaanek. Adda iti salas, kitaem iti asideg ti sofa. Okay. No mapanka idiay, pangngaasim ta dika makiap-apa, lakay. Depende latta, baket. Ania a depende? Aramidem ti maiparbeng, lakay. Ta ni, lakaykan, agpakumbabaka koma metten. Kasano no adda manen ti sairo a kaanakak idiay? Diyo lattan ikaskaso ti tunggal maysa, a. Depende latta. Kontrolem ti bagim, lakay. Saan koma ngamin a ti kinaungetmo ti ipangpangrunam. Iti kasta, saankayo nga agsubang iti kaanakam. Uray met ni Rafi, madi ti tabas ti dilana. Isu ngarud a liklikanyo pay laeng ti tunggal maysa. Ta kasano no agkinnabilkayo ket adda madangran? Rafi! Rafi! Apay kadi, Cheryl? Mapanmo kitaen ni uncle-mo idiay paradaan. Maat-ataken sa met. Ania? Agawaam, ta amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Diak met ammo ti aramidek. Ania ti ar-aramidenna idiay a? Diak ammo, mapanmo kitaen. Amangan no masapul a maitaray idiay ospital. Agawaam! Sadino ti naggapuam, Rafi? Intarayko ni Uncle Teddy idiay ospital, Nanang. Ania? Apay ni uncle-mo Teddy? Aniat' napasamak kenkuana? Diak sigurado. Ngem kasla ti kunada ket naatake kano. Ania? Ammo kadi ni Antim Sabil ti napasamak? Ammona nga intaraymo ni lakayna iti ospital? Ammona, Nanang. Pinanawak idiay. Isuda metten ti makaammo idiay a. Ni uncle-mo ngay, kumusta ti kasasaadna? Ti kuna dagiti doktor, adda kano metten iti natalged a kasasaad. Ngem masapul a maobserbaran pay, Nanang. Kunak la ketdi no ania ti napasamak kenkuana. Pagyamanantayo iti Dios ta nailasatna latta. Kumusta ti riknam, lakay? Ospital sa met toy ayanko. Wen a, ta intaraynaka ti kaanakam ditoy. Kaanakak? Asino koma pay ngay ti kaanakam? Ni laeng met Rafi. Naimbag laengen a ta awan dakes a napasamak kenka. Kasta kadi. Pagyamanam la unay ti kaanakam, lakay. No saannaka nga intaray, amangan no naustelkan idiay. Ket ayanna ngayen? Nagawiden a. Kasaritamto no makaruarka ditoy ospital. Agyamanka iti personal kenkuana. Addan sa metten dadael daydiay a lugan, Nanang. Kaano laeng a nagatang daydiay? Apay kadi aya? Saan metten a ma-start. Nay, apay ngay? Makapasar ngarud. Sa pay adda lakadko inton bigat. Amangan no adda am-ammoyo nga expert a mabalinko a pagpatulongan, Nanang. Ni Janry koma ngem nagpasiudad met itay agsapa. Awanen sabali, Nanang? Ni uncle-mo Teddy ngata, makabulan metten ti napalabas sipud nakaruar iti ospital. Kabaelanna met siguron ti mangtarimaan iti lugan. Ay, nawaw, mamatikayo met a tulongannak ni Uncle, Nanang. Ket no kagurami ti tunggal maysa. Aniat' ammom ngay, amangan no nagbalbaliw metten ni uncle-mo ta tinulongam idi. Saanen, Nanang. Amangan no agsubangkami laeng. Ania la ketdi met daytoy a luganen? Di metten matarimaan. Addan sa met parikutmo, kaanakan. Ay, dakayo met gayam, Uncle. Naan-ano ti luganmo? Saan ngarud a ma-start, Uncle. Diak met ngarud ammo no ania ti dadaelna. Kitaek man, kaanakan. Amangan no adda laeng nakuti dita. Siguradokayo kadi, Uncle? Sika ketdi met. Siempre, a. Aglisika. Ta ipadasko a tarimaanen no matarimaanko. Ala man ngarud, Uncle. Tulongannak man ta ne. Adda lakadko inton bigat, ket usarek koma ti luganko. Nalpasen, kaanakan. Ipadasmo man no mayaten. Adda ita. Mayaten, Uncle. Naimbag laengen ta tinulongannak. Wen a, gapu ta kayatko met ti bumawi kenka, kaanakan. Tinulongannak met idi naatakeak. Isu a bumawiak met kenka, a. Ay na, agyamanak la unay, Uncle. Dumagaskayo pay idiay balay a ta agkapetayo. Ne, saanen, kaanakan. Apay ngay? Adda pay ngamin ti aramidek ditoy. Ah, ti nasayaat, gumatangak laengen iti soft drinks dita store. Ta agmeriendatayo, Uncle. Adda kenka dayta, kaanakan. Dikay pumampanaw a. Urayennak ditoy. Isublik ti malukongyo, Nana Mercy. Agyamanak, Shirley, nakong. Wen gayam, nagpinnakawan gayamen da Rafi ken Tata Teddy, Nana. Ay, diak ammo a, nakong. Nalabsak ngamin ida nga aguliteg itay. Ket nagmayat ti kakatawaanda iti paradaan ni Tata Teddy. Aya? Wen, Nana. Ania ti pagsarsaritaanda ngay? Diak met ngarud maawatan no ania, Nana. Nangngegko laeng ti katawada a dua. Ay, ket nasayaat a no saandan a kagura ti tunggal maysa. Wen ngarud, Nana. Nakababain met ngamin no kasta nga agapada, ta awan agpaabak. La unay, anakkong. Kasla ubingda metten no kasta nga agap-apada. Dida payen maanawan no dadduma. Agmeriendaka pay, lakay. Saan pay a naluto ti karne a ginatangko. Saanak a mabisin, baket. Ay, nawaw. Ket no saanka a nangan sakbay a rimmuarka? Nagmeriendakami ken kaanakan Rafi itay. Ha? Pudno kadi? Wen, baket. Apay kadi? Saanyon a kagura ti tunggal maysa, lakay? Saanen, baket. Nagadu ngarud ti nagsaritaanmi itay. Isu met la gayam a nabayaganka? Wen a, ta adu met ti istoria ni Rafi. Uray siak met, adu ti istoriak kenkuana. Nasayaat met no nagpinnakawankayon. Madi met laeng no tungpal biag nga agap-apakayo gapu iti dayta a daga. Wen ngarud, baket. Pagguduaanyo ketdi ngaminen nga agkabsat tapno awanen riri. Wen, baket. Kasaritakto ni Mercy a kabsatko no ania ti maibagana. Kasta a, itedmo met ti para iti kabsatmo. Narigat no dayta a daga ti pangrugian ti saanyo a pagkinnaawatan nga agkabsat. Ay, nawaw! Itedmo ti umno wenno husto para iti kabsatmo. Dika agbalin a naagum. Ngamin, ti kinaagum ket mabalin a mangperdi iti nasayaat a linangen dagiti agkakabsat. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.